Donde sé que te voy a encontrar. Quiero habitar en tu intimidad. Donde sé que te voy a encontrar. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar. Aleluya, danki Hesus. Danki Dios. Aleluya, danki Tata. Danki Hesus Dios pa tur kos bo hasi pa mi Señor Dios. Aleluya, danki Tata, danki Hesus. Oh Señor, bo ta grandi, bo ta poderoso, bo ta maravioso. Danki Hesus Dios Tata pa tur lokual Señor Dios hasi pa nos Dios Tata. Danki Hesus, Hesus Dios grandi bo ta, grandi bo ta Señor, grandi bo ta Dios Tata, aleluya, grandi bo ta Hesus, aleluya, danki Hesus, Señor bo ta grandi, bo ta poderoso, bo ta maravioso, oh Señor bo ta grandi, grandi bo ta Señor, aleluya, danki Hesus, aleluya, danki Hesus, danki Dios Tata. Aleluya. Danki Hesus, danki Dios, danki Tata. Oh, grandi bo ta, Señor, grandi bo ta, Dios Tata. Grandi bo ta, Señor Dios, bo ta grandi, bo ta poderoso, bo ta maravioso, Señor. Awe mainta, Tata, mi ta bini pa bisa bo danki, Dios. Danki, Dios Tata, pa tur lokual, Señor Dios, bo a hasi pa nos, Hesus. Aleluya, grandi bo ta, awe mainta. No ta saludo esnan ki ta escucha nos aliba YouTube, aliba internet, eh, awe mainta. Aleluya, danki Dios. Oh, dubla luluya pa eh, eh, papa seka Dios hunto ku nos. Pasobra Dios ta grandi, Dios ta poderoso, Dios ta maravioso. Aleluya, danki Hesus. Danki Tata, grandi bo ta, Señor, danki bo ta, Señor. Grandi bo ta, Hesus, Dios Tata, bo ta grandi, bo ta poderoso, bo ta maravioso. Awe mainta, Señor Dios Tata, mi ta bin dilanti bo, Señor bo Dios. Aleluya, mèsi Hesus, Dios Tata, bo grandi, Señor, bo ta grandi, bo ta poderoso, bo ta maravioso. Oh, danki Señor, danki Dios Tata, pasobra Señor Dios Tata, bo ta maravioso, Señor Dios. Awe mainta, Señor Dios Tata, nos ta bini dilanti bo, Señor Dios Tata, pa bin bisa bo danki, Señor, pa tur lokual bo a hasi pa nos, Señor Dios Tata. No ta pasa, Dios Tata, un siman, oh, Dios Tata, nada malu no ta pasa mi, Señor Dios Tata. Awe mainta, Hesus Dios Tata, ta bini, Señor Dios Tata, pa bisa bo danki, Señor Dios. Pasobra Señor bo Dios, bo ta grandi, bo ta poderoso, bo ta maravioso, Señor Dios Tata. Awe mainta, Señor Dios Tata, hasi un milager meimei di nos, Señor Dios. Pa pa guia nos, Señor Dios, pa pasobra, Señor, bo ta grandi, Señor, bo ta poderoso, bo ta maravioso. Awe mainta, Señor, nos ta bin dilanti bo, Señor Dios. Nos ta bin toka la porta, Dios Tata, nos ta bin pidi, Señor, nos ta bin buska, Señor bo Dios. Aleluya, mèsi Hesus, danki Hesus, danki Dios, danki Hesus, danki Tata, danki Señor, danki Dios Tata. Oh Señor, oh no tin manera bo, Señor, no tin manera bo, Dios Tata, awe mainta, Señor Dios, nos ta bini, Señor Dios, pa bin buska Spiritu Santu, Señor, pa bin buska Spiritu Santu, Dios Tata, fa nos, Señor Hesus, ku fa Spiritu Santu, Dios, pasobra bo ta grandi, Señor, pasobra bo ta poderoso, bo ta maravioso, Señor. Awe mainta, Señor, yuda nos, Señor Dios Tata, trata ku nos, Señor Hesus, guia nos na bo kaminda, Señor Dios Tata, mustra nos, Señor Hesus, oh bo kaminda, Señor Dios Tata. Uh, mustra nos, Señor Hesus, bo kaminda, Dios. Oh, no tin otro Dios, no tin otro manera, Dios, Señor Hesus. No tin otro Dios, Señor Dios Tata, no tin manera bo, Señor. Awe mainta, Señor Dios, nos ta bin akinan, Señor Dios Tata. Oh, pa papia ku bo, Señor Hesus. Oh, Señor Hesus, Dios mio. Oh, guia nos, mi rumannan, ah, papia na bo Dios, papia na bo Dios, Dios ta grandi, Dios ta poderoso, Dios ta poderoso, guia bo mes na Dios, Dios grandi, Dios poderoso, Dios maravioso. Oh, no tin manera Dios, mi rumannan, abo mes mester guia bo na Dios, guia bo na bo Dios, Dios ta grandi, Dios ta poderoso. Dios ta maravioso, aleluya, grandi bo ta, Señor, grandi bo ta, Hesus, grandi bo ta, Dios Tata, no tin manera bo, awe mainta, Señor Dios. Oh Señor, yuda nos ku Spiritu Santu, Dios Tata guia nos ku Spiritu Santu, Dios. Oh, batisa nos ku Spiritu Santu, yena nos ku Spiritu Santu, Dios. Awe mainta, Señor, kada hende ku ta bini akinan, Señor, Dios Tata, mester un poder, Dios Tata, e ta buska poder, Dios Tata, serka Bo, Señor, Abo so, Señor, Dios Tata, por duna nos poder, Señor, Dios Tata, paso Ta un poderoso, Señor Hesus, Dios Tata. Awe mainta, Dios Tata, guia nos, Señor, guia nos, Hesus, guia nos, Dios mío, pasobra, Dios Tata, yena nos ku Spiritu, Señor, yena nos ku Spiritu, Señor, Dios Tata, manera Bo ta yena Elias, Señor, Dios Tata, manera Bo ta yena Eliseo, Señor, Dios Tata, awe mainta, Señor, Dios, yena nos, yena nos, Señor, Dios, guia nos, Señor, faha nos ku Spiritu Santu, Dios Tata, duna, duna, duna nos poder, Señor Dios, nos ke poder, Señor, nos ta buska poder, Señor, nos ta buska poder, Dios Tata, awe mainta, trata ku nos, Señor Dios Tata, trata ku nos, Dios Tata, oh, trata ku mi mente, Dios Tata, guia nos ku Spiritu Santu, Dios, pasobra, Señor, Bo ta grandi, Bo ta poderoso, Bo ta maravioso, Señor, no tin manera Dios, no tin manera Dios, Señor Dios, no tin igual ku Bo, Señor. Awe mainta, Señor, nos ta pidi Spiritu Santu, kada hende ku ta akinan, Señor Dios Tata, oh, Señor Dios Tata, ku Spiritu Santu pa guia, Señor Dios Tata, pasobra Bo ta grandi, Bo ta poderoso, Señor, Bo ta poderoso, Bo ta maravioso, aleluya, danki Hesus, danki pa tur loke, Señor Dios Tata, Bo hasi pa nos, Dios, pasobra Bo ta grandi, Señor, grandi poderoso, grandi maravioso, Señor Dios Tata. Yuda nos, Señor Dios Tata. Oh, utilisa nos, Señor Dios. Pasobra Bo ta grandi, Bo ta poderoso, Señor, bon Dios. Aleluya, mèsi, Señor Hesus, wa. Papa, maten, Señor, nou vini devan twòn di glwa, Señor Hesus. Oh, Señor Hesus, wa, nou vini devan twòn di glwa. Señor Hesus, nou vini rele, Señor, devan twòn, nou, bon Dios. Nou vini mande, Señor Hesus, wa, paske nou konnen Ou kapab, Señor. Nou konnen Ou mèveye, nou konnen Ou toupisan, bon Dios. Papa, se ou menm ki di frape, ou va louvri, mande ou va ban nou, chache nou va jwenn. Maten, men nou vini, chè Sovè, n ap mande pouvwa, n ap mande pwisans, n ap mande Sentespri, chè Sovè, ou va gide nou, Senyè dè Senyè, ou va dirije nou, Senyè, bon Dye damou, papa, paske nou konnen vrèman, Senyè, ou se mèt batay la, Senyè Jezi, wa dè wa, ou va ranpli, rasanble a Jezi, ou va ranpli, rasanble a Senyè Jezi, wa dè wa, ou va sèvi nou, bon Dye, ou va dirije lavi nou, Senyè, ou va kondui nou, bon Dye damou, papa, paske mwen konnen ou kapab, ou mèveye, Senyè. Paske ou di, Senyè, ou pa bay lòt non pou delivre pèsòn anba syèl la, Jezi. Papa, se ou menm ki premye e dènye, ou menm ki kòmansman e lafen. Papa, maten, tanpri, Senyè, tande kri nou, tande rèl nou yo, Senyè, mete an aplikasyon pou nou, Jezi. Paske ou se bon Dye fidèl, ou se bon Dye mèvèy. Ou di pa gen apre, ou pa gen avan, Senyè Jezi. Papa, maten, nou vini, Senyè Jezi. Nou di mèsi pou tout sa ke Ou fè atravè semèn nan, bon Dye damou, papa. Ou pa kite vrèman, bon Dye damou, pou nou te kouche sou kabann lopital. Papa, maten, Senyè Jezi, wa dè wa, nou vini nan tanp la pou nou vini di mèsi, Senyè Jezi, wa dè wa. Ede nou, Senyè Jezi, wa dè wa, dirije lavi nou, Senyè. Dirije lavi nou, Senyè. Maten, Jezi, wa dè wa, nou vle yon mirak nan men, Senyè. Nou vle yon mèvèy nan men, bon Dye damou, papa. Paske se ou menm ki di frape, ou menm ki di mande, Senyè, ou menm ki di chache, Jezi, wa dè wa. Maten, n ap frape, n ap mande, n ap chache, Senyè, paske nou konnen ou kapab, Jezi, wa dè wa. Fè pou nou, Senyè, sa ke lèzòm pa kapab fè, Jezi. Pase avèk nou, kote lèzòm pa kapab pase avèk nou. Papa, paske ou gran, Senyè. Ou mèveye, Jezi, wa dè wa, ou toupisan, bon Dye damou, papa. Pa gen tankou, Senyè Jezi, pa gen menm jan avèk ou, Senyè. Papa, maten, Senyè, men nou vini devan twòn de vi, men nou vini devan twòn de glwa, Senyè Jezi. Ranpli nou avèk Sentespri, bon Dye. Ranpli nou avèk pwisans, bon Dye damou, papa. Oh Senyè Jezi, wa dè wa, sila yo ki ap koute nou atravè entènèt, atravè YouTube, Senyè Jezi, ou va sèvi avèk yo, bon Dye, ou va itilize yo, papa, ou va ranpli yo, bon Dye damou, ou va touche yo, Senyè, paske se ou menm ki kapab, Senyè, se ou kapab fè sa, Jezi. Lèzòm pa kapab, Senyè Jezi, wa dè wa, men yon sèl bagay, Jezi, nou bezwen aji, konfyans nou, bon Dye. Ah wi, mayi. mainta, mi rumannan, papia na bo Dios, Dios sabe tur kos, Dios sa tur kos, mi rumannan, no keda ketu, no keda ketu, papia na bo Dios, papia na bo Dios, mi rumannan, awe mainta, un Dios poderoso, un Dios maravioso, un Dios ku sa tur kos, awe mainta, mi rumannan, un Dios, un Dios poderoso, Tata. Oh Señor Jesús, skucha nos, Dios Tata, skucha mi petishon, Señor, skucha nos, Dios Tata, pasobra Jesús, Dios, abo sa, Señor, tur kos, abo por guia nos, Señor, abo por trata ku nos, abo por guia nos, Señor Dios, na bon kaminda, Señor Dios, mustra nos, Señor Dios Tata, oh bon kaminda, Jesús, oh no tin manera bo, Señor, no tin igual ku bo, Jesús, Dios, pasobra, Señor, bo ta grandi, bo ta poderoso, bo ta maravioso, Señor Dios, awe mainta, Señor Dios Tata, oh, skucha nos, Dios Tata, skucha mi petishon, Señor Dios Tata, skucha mi bos, Señor Jesús, pasobra bo ta grandi, bo ta poderoso, Señor, awe mainta, Señor Dios Tata, bataya no ta di nos, Señor, bataya ta di bo, Señor Dios Tata, abo so, Señor, por bataya pa nos, Señor, abo, Señor Dios Tata, por bringa pa nos, Señor Dios Tata, awe mainta, Señor, oh Jesús, Dios Tata, nos ta lanta Boneiru, Señor Dios Tata, dilanti bo, Señor. Oh, por trata ku pueblo di Boneiru, Señor Dios. Oh, guia pueblo di Boneiru, Señor Dios Tata. Abo sa, Señor Dios Tata. Abo por sana, Señor Dios Jesús. Kada hende, Señor Dios Tata, ku tin malesa. Oh, Jesús, na su kurpa, Dios Tata. Abo por sana, Jesús. Abo por sana, Dios Tata, pasobra, Señor. Bo ta un bon dòkter, Dios Tata. No tin manera bo, Señor Jesús. No tin manera bo, Dios Tata. Abo so, Señor Jesús, Dios Tata. Oh, por guia pueblo, Señor. Abo por sana pueblo, Señor Dios Tata. Awe mainta, Señor Dios. Oh, nos ta lanta, Jesús, Dios Tata. Oh, lidernan, Señor Dios, oh, dilanti bo, Señor Jesús, Tata, oh, Señor, abo por usa, Señor, abo por dirigí, Señor Dios, pasobra, Señor, bo ta grandi, bo ta poderoso, abo, Señor Dios, Tata, na bo palabra, Señor, bo a bisa, Señor, toka, mainta nos ta toka, abo na bo palabra, Señor, bo ta pidi, Señor, nos ta pidi, nos ta buska, Señor Dios, yena pueblo, Señor, ku poder, Dios, yena ku Spiritu Santu, Dios Tata, yena ku Spiritu Santu, Dios, batisá pueblo, Señor, ku Spiritu, Señor, guia pueblo, Señor, Dios Tata, pasobra, Señor Jesús, oh, tin poder, Dios, oh, tin poder, Jesús, no tin manera bo, Señor. No tin manera bo, Papa. No tin manera bo, Jesús. No tin manera bo, Dios. Papa, awe mainta, Señor. Oh, pueblo, Señor. Guia pueblo, Señor. Guia pueblo, Jesús. Trata ku pueblo, Señor. Dios, Tata. Pasobra, Señor. Awe mainta, Señor. Nos ta lanta, Señor Jesús, Dios, Tata. Oh, Jesús, Dios, Tata. Oh, esnan ku ta skucha nos, Dios, Tata. Ariba YouTube, ariba internet, Jesús, Dios, Tata. Pa por guia, pa por utilisá, Señor Dios. Pasobra, Señor Dios, Tata. Abo so, Señor Dios, por sana. Abo so, Señor Jesús, Dios, Tata. Pa por yuda, Señor Dios. Aleluya. Grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta, Dios, Tata. Grandi bo ta, Señor Jesús. No tin manera bo, Señor. No tin manera bo, Dios Tata. Awe mainta. Usa nos, Señor, ku Spiritu Santu. Usa nos ku Spiritu Santu, Dios. Pasobra no tin manera bo, Señor. No tin igual ku bo, Jesús. Papa, awe mainta. Skucha nos, Señor. Skucha nos, Señor. Mi rumannan no keda ketu, mi rumannan. Mi rumannan no keda ketu. Pasobra, Dios tin poder, Dios tin poderoso. Oh, Dios, Dios sa tur kos, mi rumannan. Papia na Dios, Señor, Dios. Papa, usa Señor, usa Señor. Guia bo mes na Dios, pasobra Dios sa. Guia bo mes na Dios, Dios sa tur kos, mi rumannan. Splika Dios tur kos, splika Dios e problema, Señor Dios. Awe, awe mainta, Señor. Buska tur kos, Señor. Bo konosé tur hendenan, Señor Dios Tata. Ku tin, Señor Dios Tata, malesa. Oh, su kurpa, Señor Dios Tata. Tata, abo sa, Señor, tur hende, Señor Hesus, Tata, ki tin un malesa, Señor, oh, ki tin un kos no ta bai, Señor Dios, abo sa, Señor, por sana, Hesus, abo sa por guia, Señor Dios. Awe mainta, Señor Dios, oh Señor, escucha nos, Señor Dios, Tata, pasobra bo sa, Señor, bo sa, Señor, un Dios poderoso, un Dios maravioso, un Dios ki tin poder, awe mainta, as maten an, Jezi, ou konnen tout bagay, Senyè, ou konnen tout bagay, Jezi wa dè wa, ou konnen vrèman, Bondye, sèvitè w yo, ou konnen sèvant ou yo, Bondye, ou konnen kòman w ap itilize yo, Senyè, ou konnen kòman w ap mennen yo, Senyè. Pa gen tankou ou, pa gen menm jan avèk ou Jezi, paske ou son Bondye ki gen pouvwa, ou son Bondye ki gen otorite lè w pale letènite anvayi, papa maten an map mande w tanpri Senyè ou va anvayi letènite nan mitan nou Senyè ou va anvayi letènite nan mitan pèp ou a chè sovè ou va sèvi avèk pèp ou a Bondye menm jan w tap sèvi avèk pèp Izrayèl la Jezi ou va gide pèp ou a Senyè Jezi wa dè wa menm jan w tap gide pèp Izrayèl la Jezi ou va travèse pèp la Senyè Jezi wa dè wa Menm jan w te travèse Jouden an, Senyè Jezi, Wa dè wa, Papa, ou va batize pèp ou a, Senyè Jezi, menm jan Senyè w te ranpli pèp la, Jezi, Wa dè wa, lè jou de la Pannkot la, Jezi, Wa dè wa. O Papa, maten an, Senyè Jezi, m ap mande w tanpri, Senyè Jezi, ou va ranpli pèp ou a, Senyè. Papa, m ap mande w dife nan mitan pèp ou a, Jezi, dife nan mitan pèp ou a, Letènèl, Bondye dèzame, ou va mete yon dife, Jezi, Wa dè wa, ou va mete yon dife nan mitan nou, Senyè Bondye damou. Papa ou va mete yon dife Jezi wa dè wa ou va ranpli pèp ou avon dife Jezi wa dè wa paske m konnen w kapab paske m konnen w mèveye mwen konnen w tou pwisan Bondye damou pa gen tankou w chè sovè pa gen tankou w Jezi wa dè wa papa as maten an Jezi wa dè wa ranpli pèp la Senyè ranpli pèp la Jezi wa dè wa ranpli pèp ou a Jezi ranpli pèp ou a Letènèl dèzame paske mwen konnen ou kapab mwen konnen w mèveye ou tou pwisan Senyè Jezi wa dè wa papa fè pou nou Senyè Sa ke lèzòm pa ka fè Jezi ede nou kote lèzòm pa ka ede nou papa maten yan Bondye damou. Alelouya mèsi Jezi grandi bota senyè grandi bota Dios tata awe mayinta tata mita pidi bou senyè bo Dios alelouya mèsi senyè Jezi. Oh Seigneur Dios tata ma pidi bou Seigneur a son milagel Seigneur Dieu oh Jesus men men di no Seigneur Jesus a son milagel Jesus Dios pasobra bo ta grandi bo ta poderoso Seigneur bo ta maravilloso Jesus Dios a son milagel Seigneur a son milakel Dios tata a son milagel Jesus Dios pasobra bo ta grandi bo ta poderoso bo ta maravilloso Seigneur Jesus batize pueblo Seigneur ku Espiritu Santo Dios Yene pueblo Señor ku Espiritu Santo Dios tata guia pueblo Señor bo Dios pasobra bo ta grandi bo ta poderoso bo ta maraviyoso Señor Hesus Dios bo ta grandi bo ta poderoso mi Dios mi Dios ta bon mi Dios ta grandi mi Dios ta poderoso mi Dios ta maraviyoso aleluya grandi bo ta mi Dios aleluya grandi bo ta Señor Hesus Dios no tin manera bo Hesus no tin igual ku bo Hesus Dios Awe mainta Señor Dios yene nos Señor yene nos Hesus yene nos Dios tata manera bo ta yene Señor Hesus oh pueblo Señor Hesus Dios oh dia di dia di Pantkot Señor Dios tata yene pueblo Señor Dios oh aleluya aleluya grandi Señor grandi bo ta grandi bo ta Hesus Dios. No tin manera bo Hesus, no tin igual ku bo Papa. Aleluya, danki Hesus, danki Dios por tur lokual Señor hasi pa pueblo Señor Hesus. Danki Hesus, danki Tata pasobra bo ta grandi. Danki Señor, danki Hesus, danki Dios pasobra Señor bo ta grandi, bo ta poderoso. Bo ta maravioso Señor Hesus oh no tin manera bo Señor no tin manera bo Dios tata aleluya aleluya grandi Señor grandi bo ta Señor grandi bo ta Dios. Mi sa ku bo ta aki nan, Spiritu di Dios. Mi sa ku bo ta aki nan. Mi sa ku bo ta aki nan, Spiritu. akinan. Bo ta akinan, Señor, pa ministrá. Bo ta akinan, Señor, pa konsolá. Bo ta akinan, Señor, pa ministrá. Tur esnan ku tin mester di bo konsolador. Aleluya, Señor Dios, Tata bo ta akinan, Señor Hesus Dios, pa ministrá na pueblo, Señor Hesus Dios. Awe mainta, Señor Dios, Tata, mi ta pidi bo, Señor, ministrá na pueblo, Señor. Ministrá na pueblo, Dios, Tata, pasobra, Señor. Bo ta akinan, Señor Dios, bo ta akinan, Hesus Dios, Tata. No tin otro ku ta akinan, no tin otro Dios ku ta akinan. Abo so, Señor Dios, Tata, ku ta akinan, Señor Dios, pa ministrá na pueblo, Señor Dios, Tata. O usa pueblo, Señor Dios, Tata, pa Spiritu Santu, Dios, pasobra bo ta grandi, bo ta poderoso, bo ta maravioso, Señor Dios, Tata. Yena pueblo, Señor, ku Spiritu Santu, Dios, pasobra abo ta akinan, Señor Dios, Tata. Danki Hesus, Dios, danki Hesus, Tata. Aleluya, danki Hesus. Sa ku bo ta akinan, Spiritu di Dios. Mi sa ku bo ta akinan. Bo ta akinan pa ministrá na bo pueblo, Señor. Mi sa ku bo ta akinan. Bo ta akinan, Señor, pa ministrá. Bo ta akinan, Señor, pa konsolá. Bo ta akinan, Señor, pa ministrá. Tur esnan ku tin mester di bo konsolador. Bo ta akinan, Señor, pa ministrá. Bo ta akinan, Señor, pa konsolá. Bo ta akinan, Señor, pa ministrá. Tur esnan ku tin mester di bo konsolador. Ku tin mester di bo konsolador. Ku tin mester di bo konsolador. Aleluya, danki Hesus, danki Tata. O Señor Dios, bo ta akinan, Señor Hesus, pa ministrá na pueblo, Señor Dios, Tata. Awe mainta, kada hende ku ta akinan, Señor Dios, e ta bin buska algu, Señor Dios, Tata. Awe mainta, Señor Dios, Tata, pa utilisá pueblo, Señor Dios, pasobra, Señor, kada hende akinan, Señor Dios, e bin buska algu, Señor Dios, Tata, e ta spera, Señor Dios, Tata, algu, o Señor Dios, Tata, awe mainta, tur hende ku ta akinan, Señor, ministrá na pueblo, Señor Dios, pasobra bo ta grandi, bo ta poderoso, bo ta maravioso, Señor, grandi bo ta. Ken ta biba? I a su nòmber. Awe mainta Dios bendishoná bo mi rumannan. Nos ta pasa pa lektura, tin lektura pa hermana Maria Angela Oliana. Gloria a Dios, aleluya. Alabado sea Dios. Gloria a Jesús para siempre. Aleluya. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Na su nòmber. Laga nos habri nos palabra bemeinta den Salmo 19. Nos ta bai lesa di versíkulo shete te ku versíkulo dies. Aleluya. Salmo 19, versíkulo shete te ku versíkulo dies. Gloria a Hesus. Mientras bo ta buskando e sigui alabá bo Dios. Amén. E ta habitá meimei di un pueblo ku ta alab'é. Salmo 19, versíkulo shete te ku versíkulo dies. Aleluya. Maraviyoso ta nos Dios. E palabra di Dios ta wòrdu lesá den nòmber di Tata, di Yu i su Santu Espíritu. La ley de Jehová es perfecta, que convierte el alma. El testimonio de Jehová es fiel, que hace sabio al sencillo. Los mandamientos de Jehová son rectos, que alegran el corazón. El precepto de Jehová es puro, que alumbra los ojos. El temor de Jehová es limpio, que permanece para siempre. Los juicios de Jehová son verdad, todos justos. Deseables son más que el oro y más que mucho oro afinado, y dulces más que miel y que la que destila del panal. Dios Tata, Señor, Señor, danki pa bo palabra, Señor Dios di gloria. Tata, abo yuda nos, Señor Dios di gloria, pa kada dia di nobo pone e palabra aki den práktika, oh Señor. Pa bira realidat den nos bida, oh Señor Dios di gloria. Danki nos ta duna bo den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Dios sigui bendishoná mi ruman, nos ruman Miguel huntu ku nos. Aleluya. Danki Hesus. Danki Hesus Dios Tata pa e palabra, pa lektura. Awe mainta nos tin alabansa pa grupo di Amisadai. Aleluya. Grandi bo ta Hesus. Grandi bo ta Dios Tata. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Gloria a Alabanza a Gloria a Dios. Dios. Maravilloso Jesús. Aleluya. La gran van a su oración, mi hermana, presenta a Dios y cantica na Amén. Dios Todopoderoso, Rey de Reinas, Señor de Señor, Padre Celestial, manera palabra asina nos, Dios mío, bo ta presente awe mainta, Jehová, di kon, pasó nos ta mas ku dos, nos ta mas ku tres, Jehová, nos ta reuní den nòmber santu, Dios mío. Padre Celestial, awor ku nos ta bai kanta pa bo, Padre Celestial, mi ta roga, Dios mío, laga kantikanan subi por dilanti, Padre Santo, oh Dios de la gloria, abo bendishoná nos awe mainta, mi Rei, pasó di berdat, Tata, esei ta e propósito ku nos ta aki awe mainta, Jehová. Oh Dios, tuma kontrol, Padre Santo, toka kada kurason, mainta, Padre, kada esnan, mi Rei, ku ta skuchando, Tata, via di YouTube, Padre Celestial, bon bendishon, Dios mío, kibra kualke barera, Padre, pasa kualke muraya na boka, Padre Santo, bon bendishoná, Jehová de la gloria, den nòmber di Hesus, mi Dios. Amèn i amèn. Gloria a Jesús. Y a su nombre, gloria al nombre del Señor. Vamos a cantar. Elías se levantó. Amén. Gloria a Dios. Levántate tú también en esta mañana. Alabado sea el nombre del Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Elías se levantó. Allá en el Monte Carmelo. Elías se levantó. Allá en el Monte Carmelo. Elías le puso leña. Pero Jehová le puso fuego. Elías le puso leña. Pero Jehová le puso fuego. Elías se levantó. Allá en el Monte Carmelo. Elías se levantó. Allá en el Monte Carmelo. Elías le puso leña. Pero Jehová le puso fuego. Elías le puso leña. Pero Jehová le puso fuego. La alabanza la pones tú. Pero el fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. Pero el fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. Pero el fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. Pero el fuego lo pone Dios. Elías se levantó. Allá en el Monte Carmelo. Elías se levantó. Allá en el Monte Carmelo. Elías le puso leña, pero Jehová le puso fuego. Elías le puso leña. Pero Jehová le puso fuego. La alabanza la pones tú. Pero el fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. Pero el fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. Pero el fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. Pero el fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. leña, pero Jehová. La alabanza la pones tú. El fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. El fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. El fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú, díselo. La alabanza la pones tú. El fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. El fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. El fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú, pero el fuego lo pone Dios. Elías se levantó. Allá en el monte Carmelo. Elías se levantó. Allá en el monte Carmelo. Elías le puso leña, pero Jehová le puso fuego. Elías le puso leña. Le puso fuego. Elías le puso leña. Le puso fuego. Elías le puso leña, pero Jehová le puso fuego. La alabanza la pones tú. El fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. El fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. El fuego lo pone Dios. La alabanza la pones tú. Alórale. Alábale en esta mañana. Aleluya. Dale esa alabanza que tú le trajiste a Dios en esta mañana. Recuerda que la alabanza la pones tú. Aleluya. Y cuando tú le alabas, cuando tú le adoras, el fuego baja. Cuando tú le alabas, el fuego quema. Alabado sea el nombre del Señor. Empieza a adorar a Dios en esta mañana. Empieza a adorarle, empieza a alabarle. Dale la alabanza. Solo Él merece la adoración. Solo Él merece la alabanza. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Alábale, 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 adórale, adórale, adórale. Adórale, tú que estás en tu casa también adórale. Oh, gloria al nombre del Señor. Para que el fuego baje, para que el fuego baje. Oh, gloria, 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 gloria. Alábale. Échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña, la alabanza la pones tú. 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 Échale leña, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale, ale, alabanza la pones tú. La alabanza la pones tú. La alabanza la pones tú. La alabanza la pones tú, díselo. La alabanza la pones tú. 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 Échale leña, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale, échale, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale leña al fuego, échale, la alabanza la pones tú, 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 pero el fuego lo pone Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Alábale, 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 alábale. Recuerda que la alabanza la pones tú. Y el fuego lo pone Dios, pero tú tienes que alabarle, tienes que adorarle. Abre tu boca, abre tu boca, abre tu boca. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. En un aposento alto, con unánime fervor, 120 esperaban La promesa del Señor. En un aposento alto, con unánime fervor, 120 esperaban La promesa del Señor. Dios manda su gran poder. A cada corazón. Dios manda su gran A poder. cada corazón. Dios manda tu gran poder. A cada corazón. Dios manda tu gran A poder. cada corazón. Con estruendo de los cielos descendió la gran virtud. Todos fueron bautizados. Con el Santo Espíritu. Con estruendo de los cielos descendió la gran virtud. Todos fueron bautizados. Con el Santo Espíritu. Dios manda tu gran A poder. cada corazón. Dios manda tu gran A poder. cada corazón. Dios manda tu gran A poder. cada corazón. Dios manda tu gran A cada poder. corazón. Este gran poder antiguo es el fiel celeste don, prometiendo a los creyentes. De humilde corazón. Este gran poder antiguo es el fiel celeste don, prometiendo a los creyentes. De humilde corazón. Dios manda tu gran A poder. cada corazón. Dios manda tu gran A cada poder. corazón. Dios manda tu gran A poder. cada corazón. Dios manda tu gran A cada poder. corazón. Dios está restituyendo este gran Pentecostés y el Espíritu y sus dones. Nos reparte otra vez. Dios está restituyendo este gran Pentecostés y el Espíritu y sus Nos dones. reparte otra vez. Dios manda tu gran A poder. cada corazón. Dios manda tu gran A cada poder. corazón. Dios manda tu gran A poder. cada corazón. Dios manda tu gran A cada poder. corazón. Ay, Dios manda tu gran A poder. cada corazón. Dios manda tu gran A cada poder. corazón. Dios manda tu gran A poder. cada corazón. Dios manda tu gran poder. Díselo. Ay, Dios manda tu gran A poder. cada corazón. Dios manda tu gran A poder. cada corazón. Dios manda tu gran A cada poder. corazón. Dios manda tu gran poder. Ay, Dios manda tu gran poder. Dios manda tu gran poder. Ay, Dios manda tu gran poder. Dios manda tu gran poder. Oh, gloria, manda tu poder, Dios. Aleluya. Dile al Señor que te llene de su presencia en esta mañana. Que te llene de su poder. Aleluya. Que te llene con tu Santo Espíritu. Aleluya. Dile que tú también quieres ser lleno. Dile que tú también quieres sentir ese fuego. Dile que tú también quieres sentir esa presencia. Aleluya. Señor, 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 manda tu gran poder en esta mañana. Aleluya. Ay, Dios manda tu gran poder. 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 Ay, Dios manda tu gran poder. Dios manda tu gran poder. Con estruendo de los cielos descendió la gran virtud. Todos fueron bautizados con el Santo Espíritu. Con estruendo de los cielos, todos fueron bautizados. Con el Santo Espíritu. Dios manda tu gran poder. Dios manda tu gran poder. Dios manda tu gran poder. Ay, Dios manda tu gran poder. Díselo. Dios manda tu gran poder. Dios manda tu gran poder. Ay, Dios manda Gloria a Dios. Gloria a Dios. Mira, hermana, por cita un rato, amén. Nos ta pasa a di parte di saludo, hermana Valerie Copra, hunto cu nos. Alabanza al Señor. Alabanza a Jesús. Tira palo, riba e candela, aleluya. Alabanza al Señor. Gloria a Dios, gloria a Jesús. Dios, su poder ta aki den, mi ruman. Su poder ta aki den. Pa toca aumenta. E pa toca, gloria a Dios, aleluya. Dios bendiciona cada mi ruman. Bon bini na cas di Señor, aleluya. Esnan cu ta siguiendo via red social. Bon bini, aleluya. Dios por toca tambe, Señor por toca, aleluya. Oh, Señor ta cu nos, aleluya. Aunke tanto hende ta pasa den dificultad, pero Dios ta cu nos, aleluya. Dios tin un palabra pa cada un di nos, aleluya. Dios ke bendiciona nos, aleluya. Dios ke yena nos, aleluya. Nos mester ta prepara pa nos ricibi algo di Dios, aleluya. Ta prepara, mi ruman, aleluya. Pasobra Cristo Jesus ta na caminda. Cristo Jesus ta na caminda, aleluya. Pero nos mester ta prepara pa nos ricibi di Dios, aleluya. Dios sigui bendiciona, mi ruman. Gloria a Jesús, aleluya. Hagamos santa para mi hermana para nos cantar. El último cántico, amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Mete boa de fe, amén. Pone palo riba e candela, alabanza al Señor. O alabanza, adoración, gloria a Jesús. Maravilloso Señor. Gloria a Dios, bendito sea Jesús. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Sabay canta es un bisa que Cristo tan bueno, aleluya. Alabanza al Señor. Que Cristo tan bueno, como me ayudó en noches oscuras. Él me acompañó, mis penas, mis males, Él me las quitó. Que Cristo tan bueno, como me ayudó. Que Cristo tan bueno, como me ayudó en noches oscuras. Él me acompañó, mis penas, mis males, Él me las quitó. Que Cristo tan bueno, como me ayudó. Que Cristo tan bueno, como me ayudó en noches oscuras. Él me acompañó, mis penas, mis males, Él me las quitó. Que Cristo tan bueno, como me ayudó. Alegraos, delante, alegraos, delante, alegraos, delante de Jehová. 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 Que Cristo tan bueno como me ayudó en noches oscuras. Él me acompañó, mis penas, mis males, Él me las quitó. Que Cristo tan bueno como me ayudó. Que Cristo tan bueno como me ayudó en noches oscuras. Él me acompañó, mis penas, mis males, Él me las quitó. Que Cristo tan bueno como me ayudó. Alegraos, delante, alegraos, delante, alegraos, delante de Jehová. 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 Si tú te delante, todo mi ser, Con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te delante, De todo mi ser, con toda mi alma, yo te alabaré. yo te alabaré, Yo te alabaré, con toda mi alma, yo te alabaré. Yo te alabaré, Con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te delante, Yo te alabaré. Con toda mi alma. Yo te alabaré. Con toda mi alma. Yo te alabaré. Con toda mi alma. Yo te alabaré. Con toda nuestra alma. Yo te alabaré. Con toda nuestra alma. Yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré. Con toda mi alma. Yo te alabaré. Alegraos, delante, alegraos, delante, alegraos, delante de Jehová. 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 Que Cristo tan bueno Como me ayudó. En noches oscuras Él me acompañó. Mis penas, mis males, Él me las quitó. Que Cristo tan bueno. Como me ayudó. Que Cristo tan bueno Como me ayudó. En noches oscuras Él me acompañó. Mis penas, mis males, Él me las quitó. Que Cristo tan bueno. Como me ayudó. Alegraos, Delante, alegraos, delante, alegraos, delante de Jehová, alegraos, delante, alegraos, delante, alegraos, delante de Jehová. Adora, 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 adora a Dios. Adora, adora, adora a Dios. Alegraos delante de Jehová, aleluya. Alegraos pues delante de Quiero Jehová. ver rostros alegres en esta mañana. Mi ke mira karanan alegre awe mainta. Alaba a tu Dios. Alabá bo Dios. Levanta tus manos Alsa bo man. y alaba a tu Dios. I alabá bo Dios. Alaba a tu Dios, hermano. Alabá bo Dios, Dile ruman. gloria. Di aleluya. Bisa gloria, bisa aleluya. Oh, grito de júbilo en esta mañana. Gritu di alegria awe mainta. Cristo vive. Kristu ta biba. A su nombre la gloria. Na su nòmber e gloria. En la presencia de Den Jehová presensia di Jehová. hay plenitud de gozo. Tin plenitut di goso. Alegraos, alegraos delante de Jehová. Alegrá bo mes dilanti di Jehová. Delante, alegraos, delante, alegraos, delante de Jehová, alegraos, delante, alegraos, delante, alegraos, delante de Jehová, alegraos, delante, alegraos, delante, alegraos, delante de Jehová, alegraos, delante, alegraos, delante, alegraos, delante de Jehová. De todo mi ser, con toda mi alma, Yo te alabaré. De todo mi ser, con toda mi alma, yo te alabaré. yo, yo, Yo te alabaré con toda mi alma, yo te alabaré. yo, yo, Yo te alabaré con toda mi alma, yo te alabaré. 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 yo te alabaré. Alaba a Dios, aleluya. Alabá Dios. El cántico dice, E kantika ta bisa. con todo mi alma alabo a Dios. Ku henter mi alma mi ta alabá Dios. Con el alma se alaba a Dios. Ku alma bo ta alabá Dios. Con el alma se alaba a Dios. Ku alma bo ta alabá Dios. Y con el espíritu I ku spiritu se adora a Dios. bo ta adorá Dios. Van a poder alabar al Señor en esta mañana. Kuantu por alabá Dios awe mainta? Gloria al Señor. Amén. Abrimos nuestra Biblia en esta mañana. Nos ta habri nos Beibel awe mainta. Alabanza a Jesús. Yo quería dar esto lo que voy a dar antes de que terminara el cántico, pero no tenía el micrófono. Alabanza al Señor. Pero es importante adorar a Dios. Ta importante pa adorá Dios. Hoy después de muchas semanas otra vez veo sus bocas. Alabanza. al A Señor. ber, despues di hopi siman atrobe mi ta mira boso bokanan. Amén. No de todos, pero amén. De No di mayoría. tur hende, pero amèn. Y veo si alaban o no alaban. Mi Alabanza ta al mira si Señor. boso ta alabá òf no ta alabá. Alabanza a Jesús. Tengo un grupo de oración, hermanos. Mi tin un grupo di orashon, rumannan. Amén. Y la entrada es libre. I entrada ta liber. Y los viernes y los sábados en la mañana I djabièrnè i djasabra mainta intensivamos esta oración. nos ta intensivá e orashon. Y casi siempre, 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 Kasi semper, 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 99% 99% nos logra conquistar la gloria de Dios. nos en ta ese logra lugar. konkistá e gloria di Dios. Hay un secreto para eso, amén. Tin un sekreto pa esei. Y vamos a ver corto eso una vez más, lo voy a repetir. Nos ta bai mira esaki kòrtiku atrobe, mi ta bai ripitié. Y después vamos a continuar con el estudio del milenio, I amén. despues nos ta bai sigui ku e estudio di milenio. Abrimos nuestra Biblia en esta mañana Nos ta habri nos Beibel awe mainta en Juan 4, den Juan 4, versículo 21. versíkulo 21. Amén. Gloria a Dios. Es un tema, no lo digo rayado porque es importante, alabanza al E ta un Señor. tema, mi no ta bisa ku ta raspá, pero e ta hopi importante. Amén. Juan 4, 21. Juan 4, 21. ¿Cómo se siente alabar a Dios sin máscara? Tapaboca. Kon ta sinti pa alabá Dios sin e tapaboka? Alabanza a Jesús. Un día cuando aún teníamos que tener tapaboca, Un dia, um, dia ku nos ainda nos mester tin tapaboka, yo me arrodillé, m'a hinka rudia, quité la, el shield, mi a kita e shield, pero me olvidé poner la máscara. m'a lubidá di pone Eh, e mas, e tapaboka. tapaboka. Yo dije, ay, ¿con qué libertad puedo hablar con tapaboca? Alabar a Dios con tapaboca. M'a bisa ku ki libertat mi por alabá sin tapaboka. Alabando, alabando. Y después me di la cuenta que no tenía la tapaboca, alabanza al I Señor. m'a bisa, um, despues m'a haña sa, m'a m'a ripará ku mi no tatin tapaboka. Juan 4, 21. Juan 4, 21. Ahora voy a alabar al Señor. Dice la palabra de Dios. Palabra di Dios ta bisa. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Den nòmber di Tata, di Yu, Spiritu Santu. Jesús le dijo, Hesus a bis'é. mujer, créeme que la hora viene cuando ni en este monte ni en Jerusalén adoraréis al Padre. Muhé, kere mi, e ora lo yega ku ni riba e seru aki, ni na Jerusalèm boso lo no adorá e Tata. Vosotros adoráis lo que no sabéis, nosotros adoramos lo que sabemos, porque la salvación viene de los judíos. Boso ta adorá loke boso no konosé, nos ta adorá loke nos konosé, pasobra salbashon ta bin for di e hudiunan. Mas la hora viene y ahora es cuando los verdaderos adoradores adorarán al Padre en espíritu y en verdad. Ma e ora lo yega i ta awor ku e adoradónan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i den bèrdat, pasobra ta e hendenan asina Tata ta buska pa ador'é. Porque también el Padre tales adoradores busca que le adoren. Pasobra e hendenan asina ta e Tata ta buska pa ador'é. Dios es espíritu y los que le adoran en espíritu y en verdad es necesario que adoren. Dios ta spiritu, i esnan ku ta ador'é mester ador'é den spiritu i bèrdat. Vamos a orar a Dios en esta mañana. Ban hasi orashon awe mainta. Vamos a pedir a Dios que nos hable en esta mañana. Ban pidi na Dios pa e papia ku nos bida awe mainta. Padre Celestial, Dios de gloria. Tata Celestial, Dios di gloria. Continuamos en tu presencia, Nos ta Dios. sigui den bo presensia, En Dios. este lugar, Señor. Den e lugá aki, Nos Señor. hemos reunido aquí en tu santo nombre, Nos a Señor. reuní aki den bo santu nòmber, Para Señor. buscar tu rostro. Pa buska bo kara. Tu gloria. Bo gloria. Tu unción. Bo unshon. Vinimos para adorarte. Nos a bin pa adorá Vinimos bo. para alabarte. Nos a bin pa alabá Vinimos bo. para darte gloria y honra. Nos a bin pa duna bo honra i gloria. Vinimos para llenar tu trono de Nos alabanza. a bin pa yena bo trono ku alabansa. Vinimos para que el Espíritu Santo Nos a bin pa Spiritu Santu. llevarnos en tu presencia. Hiba nos den bo presensia. En el lugar santísimo, Dios Den lugá mío. santísimo, oh Dios. Venimos a recibir palabra de usted, Nos a bin, papá. nos a bin risibí palabra di bo, Tata. Háblanos en esta mañana. Papia ku nos awe mainta. Visítanos en esta mañana. Bishitá nos awe mainta. Tócanos en esta mañana. Toka nos awe mainta. Llénanos en esta mañana. Yena nos awe mainta. Alza tu voz, iglesia, pide. Alsa bo bos, iglesia, i pidi. Di al Señor, lléname en esta mañana. Bisa Señor, yena mi awe mainta. Tócame en esta mañana. Toka mi awe mainta. Sáname en esta mañana. Sana mi awe mainta. Bautízame en esta mañana. Bautisá mi awe mainta. Dame fuego en esta mañana. Duna mi kandela awe mainta. Dame unción en esta mañana. Duna mi unshon awe mainta. Porque yo quiero adorar. Pasobra mi ke adorá. Yo quiero adorar. Mi ke adorá. Espíritu Santo de Dios. Spiritu Santu di Dios. Une con mi espíritu. Uni ku mi spiritu. Porque yo quiero adorar al Pasobra mi Padre. ke adorá Tata. Yo quiero adorar en esta Mi ke mañana. adorá awe mainta. Espíritu Santo, ayúdame en esta Spiritu mañana. Santu, bin yuda mi awe mainta. Yo quiero adorar. Rebe, Mi She, quiero adorar. Kima, Babay, y Rabasea. Gloria al Señor. Maravilloso Dios. Te adoro, Dios. Mi ta adorá bo, Dios. Te adoro, Dios. Mi ta adorá bo, Dios. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Amén. Amèn. Mis hermanos pueden tomar asiento, aleluya. Mi rumannan por sinta. Alabanza a Jesús. Oh, alabanza a Jesús. Dios es bueno. Dios ta bon. Dios es grande. Dios ta grandi. Cada vez, hermanos, Kada bia, rumannan. Que nos inclinamos para orar a Dios, Nos hinka rudia pa adorá Dios. para buscar la gloria de Dios. Pa buska e gloria di Dios. Alabanza a Jesús. Es muy importante Ta hopi importante lograr eso. Pa logra esaki. El ambiente mejor, el mejor ambiente para buscar a Dios E mihó ambiente pa buska Dios es la iglesia. Ta iglesia. Amén. Si tienes una iglesia que busca a Dios, Si bo tin un iglesia ku ta buska Dios, en la iglesia es el mejor lugar para buscar a Dios. E iglesia ta e mihó lugá pa buska Para Dios. orar, ¿o no? Pa hasi orashon, òf no? En casa yo oro. Na kas mi ta hasi orashon. Amén. Y siento la presencia de Dios. I mi ta sinti e presensia di Dios. Pero cuando estoy con ustedes, Pero ora mi ta akinan huntu ku bosnan, mi experiencia estoy diciendo, mi ta amén. bisando mi eksperensia. Es mucho más fácil aún Ta hopi mas fásil ainda sentir la gloria de Dios, pa sinti e gloria di Dios. sentir la presencia del Señor. Pa sinti e presensia di Señor. Porque ahí Dios cumple con su promesa. Pasobra einan Dios ta kumpli ku su Que promesa. dice, donde su pueblo esté, E bisa kaminda su pueblo ta reuní. ahí Él manda bendición y vida Einan eterna. e ta manda bendishon i bida eterna. Él mismo lo dice en su palabra. E mes ta bisa den su palabra. Donde hay dos o tres reunidos en mi nombre, Kaminda tin dos òf tres reuní den su nòmber. ahí yo estoy Einan e ta. para bendecir a ese Pa pueblo. bendishoná e pueblo ei. Estamos en los últimos tiempos. Nos ta den e último tempunan. Tiempos en el cual el ser humano no puede vivir sin Dios. Tempu den kua e ser humano no por biba sin Dios. Tiempos en el cual el cristiano tibio se va a perder. Tempu den kua e kristian friu, lou, lo bai pèrdí. Tiempos de estar lleno de la presencia de Dios. Tempu pa nos ta yen di e presensia di Dios. Es tiempo que hay que agarrarse a Dios. Ta tempu ku nos mester gara nos mes na Dios. Si no, uno de esos vientos nos llevan, Sino hermanos. un di e bientunan aki ta hiba bai ku nos, rumannan. Tiempos peligrosos. Tempunan peligroso. Pero tiempos de gloria. Pero tempunan di gloria. Se puede sentir la gloria de Dios en estos tiempos. Por sinti e gloria di Dios den e tempunan aki. Hay lugares Tin lugarnan. donde hay sequedad espiritual. Kaminda tin sekura spiritual. Hay iglesias Tin iglesianan. donde las almas están muriendo dentro de las iglesias. Kaminda e almanan ta muriendo den iglesia. Y no podemos permitir eso. I nos no por permití esaki. Tenemos que conquistar la gloria de Dios. Nos mester konkistá e gloria di Dios. Amén, hermanos. ¿Y cómo se hace eso? I kon nos ta hasi esaki? Solamente una iglesia pentecostal te puede explicar eso. Solamente iglesia pentekostal por splika esaki. Amén. Diga amén. Bisa amén. Alabanza a Jesús. Aunque usted tal vez ve de no iglesia pentecostal, diga amén, porque así es. Aunke kisas bo ta bin di un iglesia ku no ta pentekostal, pero bisa amén, pasobra ta asina ta. Uno necesita ser administrado con la unción del Espíritu Santo. Persona mester wòrdu administrá dor di Spiritu Santu. No podemos acercar a Dios sin la unción del Espíritu Santo. Nos no por yega serka Dios sin e unshon di Spiritu Santu. Juan 4, 21 dice, Juan 4, 21 ta bisa. Sabemos del encuentro de esta mujer samaritana Nos con sa di Jesús. Nos sa di e enkuentro di e muhé samaritana aki ku Hesus. Muchas veces predicado. Amén. Hopi bia e ta wòrdu prediká. Alabanza al Señor. Y Dios le reveló los secretos de su corazón. I Dios a revel'é e sekretonan di su kurason. Alabanza al Señor para siempre. Y esa mujer creyó que era Dios. E muhé aki a kere ku ta Dios. Esa mujer no dijo, ¿quién le fue a contar a ese hombre mi vida? E muhé aki no a bisa, Ken a bai konta e hòmber ei ¿Cuál mi bida? chismoso del pueblo le fue a decir que tengo cuatro maridos y el que tengo ahora no es mío? Kua hasidó di redu di di den bario a bai bisa e hòmber ku mi tin No. kuater hòmber, esun ku mi tin awor ku no ta di mi? La palabra de Jesús era tan directo. E palabra di Hesus tabata asina dirèkt. Nosotros cuando vinimos uno con el otro hablamos tonterías, Nos ora nos hermanos. bin huntu nos ta papia koi loko. Amén, perdemos el tiempo. ¿O no? Nos ta pèrdè tempu, òf no? Yo también, alabanza al Ami Señor. tambe. Pero Jesús siempre usa, mide cada palabra lo que, que, que dice. Pero Hesus semper ta midi kada un palabra ku e bisa. Cada palabra que Jesús, amén, diga una persona, Kada palabra ku Hesus ta bisa un persona, tiene un significado. e ta nifiká algu. Y aquí Jesús fue directo I akinan Hesus a bai dirèkt al grano. na na e punt, e punto. Amén, hermanos. En el 21 Jesús le dije, le dice, Na 21 Hesus ta bis'é, mujer, Muhé, créeme kere mi, que la hora viene e ora lo yega, cuando ni en este monte ku ni riba e seru aki, ni en Jerusalén ni na Jerusalèm, adoraréis al Padre. boso lo no adorá e Tata. Antes estaban limitados a un templo. Antes nan tabata limitá na un tèmpel. Tenían que adorar allí, Nan mester a adorá einan. porque allí Dios descendía. Pasobra ta einan Dios tabata Sobre desendé. el tabernáculo Dios descendía. Riba e tabernakel Dios tabata Dios no desendé. descendía sobre todo el mundo, Dios no tabata desendé riba tur hende. solamente sobre aquellos quien Dios llama para ocupar un ministerio. Solamente riba esnan ku Dios yama pa okupá un ministerio. El Espíritu Santo descendía. Spiritu Santu tabata Por eso desendé. ellos dependían de un tabernáculo, P'esei nan tabata dependé di un de un tabernakel, templo. di e tèmpel. Tenían siempre que orar con su cabeza en dirección a ese Nan templo. mester hasi orashon semper ku nan kabes dirigí na e tèmpel Y ei. Jesús le dice, Hesus ta bis'é, porque esa mujer samaritana Pasobra e muhé samaritana aki pretendía que ellos tenían a Dios. tabata pretendé ku nan tabatin Dios. Amén. Alaban, y los judíos pretendían que ellos tenían a Dios. E hudiunan tabata pretendé ku nan tabatin Dios. Hoy lo mismo, ¿no? Awendia tambe meskos, òf no? Alabanza a Jesús, las cosas no cambian. E kosnan no ta kambia. Pero el que quiere buscar a Dios, Pero esun ku ke buska Dios, Dios le guiará la verdad. Dios lo gui'é na e bèrdat. Amén. Y Jesús le dice, Hesus ta bis'é, viene un momento Lo, e ora lo yega en es- sobre este mundo riba e mundu que aki, ni en este monte, ku ni riba e seru aki, ni en Jerusalén, ni na Jerusalèm, donde estaba el templo, kaminda e tèmpel tabata, adoraréis al Padre. nan lo adorá e Tata. Alabanza al Señor. Dios no va a estar limitado a un lugar. Dios Alabanza no al lo bai Señor. ta limitá na un lugá. En el 22 te Na dice, 22 e ta bis'é, vosotros adoráis lo que no sabéis. Boso ta adorá loke boso no konosé, Nosotros adoramos lo que sabemos. nos ta adorá loke nos konosé. Porque la salvación viene de los judíos. Pasobra e salbashon ta bin for di e hudiunan. Amén, hermanos. Amén. Si quieres conocer a Dios, Si bo ke konosé Dios, estudia la ley, la palabra que Dios dio a los judíos. studia e lei, e palabra ku Dios a duna na e hudiunan. ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan? De ahí viene la salvación. Di einan e salbashon ta bini. Cristo vino primeramente para los judíos. Cristo a bin na promé lugá pa e hudiunan. Con la intención de alcanzar al mundo completo. Pero ku intenshon pa alkansá mundu kompleto. Porque por eso estamos aquí en esta mañana. Ta p'esei nos ta akinan awe mainta. Pero Jesús le dice en el 23, Hesus ta bisa na 23, mas la hora viene Ma e ora lo yega y ahora es i ta awor cuando los verdaderos adoradores ku e adoradónan berdadero adorarán al Padre lo adorá e Tata en espíritu y en verdad. den spiritu i bèrdat. Aquí hay una verdad muy importante. Akinan tin un bèrdat hopi importante. Primeramente dice Na promé lugá e ta bisa verdadero adoradores. adoradónan berdadero. Alabanza al Señor. Hay adorador Tin adoradó y hay adorador. i tin adoradó. Hay adorador Tin adoradó y hay adorador verdadero. i tin adoradó berdadero. ¿Qué eres usted, qué es usted en esta mañana? Kiko abo ta awe mainta? ¿Eres adorador Bo ta adoradó o eres un verdadero adorador? òf bo ta un adoradó berdadero? Alabanza al Señor para siempre. Vamos a analizar Ban analisá rápidamente en esta mañana, rápidamente awe mainta. porque no es el tema, alabanza al Pasobra Señor. no ta e tema. Cuando estaba de rodillas, Ora mi tabata na rudia. Dios trató conmigo y la hermana cantó Dios a trata ku mi i ruman a kanta. también tocante eso. Tambe tokante di esaki. Amén. Alabanza, estaba de rodillas, Mi tabata na rudia, un poquito flojo en esta mañana. un tiki floho awe mainta. Amén. No sentía abrir mi boca, alabanza a Mi no a Jesús. sinti pa habri mi boka. Y parecía que la gloria no estaba. Tabata parse ku e gloria no tabata ei. No es tu cuerpo, es tu carne. No ta bo kurpa, ta bo karni. No, es tu cuerpo, Ah, ta bo kurpa, es tu carne, ta bo karni, es tu alma. ta bo alma. Tiene sueño, E tin soño, está flojo. e ta floho. Amén. Una, una lluvia tan tremenda Awaseru asina es tremendo, para subirse en la cama y taparse y dormir. ta pa subi riba kama tapa i drumi. Cuando para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Amén. Pero yo no me dejo llevar por mi cuerpo o Pero mis emociones. Mi no ta laga mi mes wòrdu guiá dor di mi kurpa òf mi emoshonnan. Me guío por la palabra de Mi Dios. ta guia pa dor di e palabra di Dios. Inmediatamente alcé mi voz Mesora m'a alsa mi bos y clamé al Espíritu Santo. i m'a klama na Spiritu Santu. Y la unción descendió. E unshon a desendé. Y yo quise dar a ustedes en medio del cántico, pero no tenía el micrófono. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. Cuando la hermana se detuvo ahí, yo quise dar esa parte para que ustedes puedan cantar Ora ruman a stòp, mi ker a duna boso e parti aki pa boso sigui kanta. con toda vuestra alma, Ku henter boso con alma. todo vuestro ser. Ku henter boso ser. Amén. Tuve que usar mi cuerpo, Mi mester a usa mi kurpa. tuve que usar mi Mi alma mester a usa mi alma. para comenzar a alabar a Pa Dios. kuminsá alabá Dios. Oh, no. Òf no? A veces uno entra y la unción de Dios cae sobre uno desde el mismo Tin momento. bia bo ta drenta i unshon di Dios ta kai riba bo bida mesora. Pero a veces uno tiene que arrebatar la gloria de Dios. Pero tin bia bo tin ku arebatá e gloria di Dios. Amén, hermanos. Entonces empecé a alabar a Dios. Ora mi a kuminsá alabá Dios. Amén. Comencé a abrir mi boca. A kuminsá habri mi boka. Aunque el cuerpo estaba un poquito flojo, aleluya. Aunke e kurpa ta un tiki floho. Comencé a alabar al A Señor. kuminsá alabá Señor. Y dije, yo vine para adorar a A Dios. bisa mi a bin pa adorá Dios. Espíritu Santo de Dios. Santu di Dios. Inmediatamente, aleluya. Mesora. Se cambió. El a kambia. De carne a espíritu. Di karni pa spiritu. De alma a espíritu. Di alma pa spiritu. Comencé a adorar al Mi a Señor. kuminsá adorá Señor. Amén, hermanos. Gloria a Dios. Hay adoradores Tin adoradó y hay verdaderos i adoradores. tin adoradó di bèrdat. Alabanza al Señor. Es imposible. Ta imposibel. Es imposible. Ta imposibel. Si usted siente la presencia del Si Señor bo ta sinti e presensia di Señor y ni siquiera alaba. i ni sikiera bo ta alabá. Imposible. Imposibel. Ah, no. Imposible. Imposibel. Cuando uno dice, ay, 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 ay. Ki ora un hende ta bisa ai, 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 ai. ¿Cuándo? Cuando hay dolor. Ora bo tin doló. ¿O no? Òf no? Usted queja. Bo ta keha. Ay, mi pierna. Ai, mi pia. Ay, mi cabeza. Ai, mi kabes. Ay, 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 ay. ay. ¿O no? Òf no? Si no tiene dolor, Si bo no tin doló, usted no dice, ay, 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 ay. bo no ta bisa ai, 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 ai. ¿No es así, hermanos? No ta asina, rumannan? Aleluya. Cuando uno llora, Ki ora bo ta yora? cuando hay tristeza, Ora tin tristesa. ¿o no? Òf no? Alguien murió, Un hende a muri. o, o- o perdió el trabajo, Òf a pèrdè trabou. o le dieron una noticia muy fuerte, Nan a duna bo un notisia fuerte. y usted llora. Bo ta yora. ¿Por qué llora? Dikon bo ta yora? ¿Es su cuerpo? Ta bo kurpa? No, no le, no le pegaron. No, niun hende a dal bo. Entonces, ¿qué es? Anto, awèl kiko ta? El alma. Ta bo alma. Se tocaron tus emociones. Nan touch bo emoshonnan. Y como ser humano que somos, Komo ser humano ku nos ta, lloramos. nos ta yora. ¿O no? Òf no? Perdí el trabajo. M'a pèrdè No trabou. tengo trabajo más. Mi n' tin trabou mas. Llora. Bo ta yora. Porque siente dolor Pasobra bo ta sinti doló. en su alma. Den bo alma. Así también usted tiene un espíritu. Asina tambe bo tin un spiritu. Amén. Entonces usted ve Bo ta mira e ora ei. cuando algo está pasando con su cuerpo, Ora algu ta pasando ku bo kurpa. hay una reacción. Tin un reakshon. ¿O no? Òf no? Si nada está pasando, Si no tin nada ta pasando, usted está con boca cerrada, ¿o ta no? ku bo boka será, òf no? Alabanza al Señor. Cuando uno va a un partido de fútbol Ora bo ta bai un un wega di futbòl, y tu partido, tu grupo, tu, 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 bo bo ekipo, tu equipo bo ekipo meta, mete ta hinka un gol, un gol, ¿se dice gol en español? Mete un gol, ta hinka un gol, ¿qué hace usted? ki bo ta hasi? No, No. usted se levanta. Bo ta lanta. Sí. Bo ta grita. Ii! Yo cuando veo fútbol con mis niños, Ami ora mi ta wak futbòl ku mi yunan, siempre me ríen. semper nan ta hari di Y que no mi. tienen que reír a su padre. Mi bisa, bo no mester hari bo tata. Porque yo grito dos, tres veces. Pasobra mi ta grita dos, tres bia. Porque después repiten, yo creo que es una gol, otro gol. Entonces vuelvo a gritar, ese papá es el mismo. Despues nan ta ripití e e hunga e e e hunga i mi ta bolbe grita, ta bisa, Tata ta meskos. Alabanza al Señor. Amén. Reaccionamos. Nos ta ¿Por reakshoná. qué? Dikon? Somos ser humano. Pasobra nos ta ser humano. Tenemos vida. Nos tin bida. Así también. Asina tambe. Cuando el Espíritu Santo toca nuestro espíritu, Spiritu Santu toka nos spiritu. tiene que haber una reacción. Mester bin un reakshon. Aleluya. Amén. Amén. A menos que uno está en un ataúd allí. Al menos ku bo ta den un ka'i morto. Y aún así, si toca los huesos de Eliseo, se levanta. Asina ora ku e bo mishi ku e wesunan di Eliseo ta lanta. ¿O no, hermanos? No, ruman. Verdadero adoradores. Adoradónan di berdadero. Pues hay adoradores Pues tin adoradónan y hay adoradores. i tin adoradónan. Hay una manera como adorar al Señor. Tin un manera kon pa adorá Señor. Hay otros que tratan de adorar a Dios, pero no logran adorar a Dios. Tin otronan ku ta purba di adorá Dios, pero no ta logra adorá Dios. Para alabar al Señor. Kuantu por adorá Dios? Dice allí, Ta bisa einan, adorarán al Padre que nan lo adorá e Tata kiko? en espíritu Den spiritu y en verdad. i bèrdat. Cuando yo me arrodillé ahí, Ora mi a hinka rudia einan, el cuerpo me decía, kurpa tabata bisa mi, quédate tranquilo. keda trankil. Amén. Mi alma me decía, Mi alma tabata bisa ay, mi, tienes sueño, estás cansado. Ai, bo tin soño, bo ta kansá. Alabanza a Jesús. Pero lo que yo sabía de Dios, Pero lokual ku mi tabata sa di Dios, me decía, tabata bisa mi, necesito la administración del Espíritu mi Santo. mester di administrashon di Spiritu Santu. No sé si tal vez, si no tenía que predicar, me hubiera dejado llevar por mi cuerpo. Mi no sa ku kisas si mi no mester a prediká lo mi lo laga mi mes wòrdu guiá dor di mi kurpa. Ah, es el hermano que va a predicar. Ai, e ruman ta bai prediká tòg. Déjeme dormir en mi silla aquí. Laga mi Alabanza al drumi Señor. riba mi stul akinan. Está hablando de mí mismo, amén. Ta papiando di mi mes. No sé si eso también es su experiencia, No alabanza sa al si Señor. esei tambe kisas ta bo eksperensia. Pero comencé a buscar la gloria de Pero m'a Dios. kuminsá buska e gloria di Dios. Porque yo sé Pasobra de mi sa esto. di Y esaki. clamé. I m'a klama. Amén. En espíritu. Den spiritu. Usted tiene que estar Bo mester ta para poder adorar a Dios. pa bo por adorá Dios. Amén, hermanos. Y usted necesita su cuerpo, I bo mester di bo kurpa, necesita su alma bo mester di bo alma para lograr adorar a Dios. pa bo logra adorá Dios. Pero es el espíritu que adora a Pero Dios. ta spiritu ta adorá Dios. Amén, hermanos. Si usted no abre su boca, Si bo no habri bo boka, no pasa ni siquiera la fase bo no ta pasa ni sikiera e fase del alma di e alma para llegar al espíritu. pa yega na spiritu. Alabanza a Jesús. A veces hay hermanos que juntos logramos conquistar la gloria de Dios. Tin bia tin rumannan huntu nos ta logra konkistá e gloria di Dios. Amén, hermanos. Y esta gloria desciende sobre su vida. E gloria ta desendé riba nan bida. Y usted al instante comienza a adorar al Señor. Mesora bo ta kuminsá adorá Señor. Pero otras veces Pero otro biahanan, usted necesita la cooperación de su alma. Bo tin mester di e koperashon di bo alma. Por eso dijo David, P'esei David a bisa, alma mía alaba al Señor. Mi alma alabá Señor. Tu alma puede impedir Bo alma por stroba esa adoración. e adorashon aki. Amén, hermanos. Siempre lo digo los que me ayudan con la música y sonido. Semper mi ta bisa esnan ku ta yuda mi ku músika i zonido. No es algo fácil, hermanos. No ta algu fásil, Hoy rumannan. pueden arreglar todo. Awe nan por drecha tur Y kos. siguiente culto tal vez algo no funciona otra I vez. siguiente sirbishi kisas algu no ta traha atrobe. Amén, hermanos. Y el pastor o yo, cuando yo voy a predicar, I e pastor ta skucha ora bai prediká. cuando yo voy a predicar, Ora mi bai prediká. todo tiene que estar en su lugar, amén. Tur kos mester ta na su lugá. Para no me ponerme nervioso, Pa mi no bira nervioso, porque mi alma se interfiere. pasobra mi alma ta interferí. Amén. Y puede impedir, I por stroba, amén, yo reconocer lo que el Espíritu quiere hacer. stroba ami pa rekonosé loke Spiritu ke hasi. Alabanza a Jesús. Hay muchos creyentes Tin hopi kreyentenan no saben diferenciar entre su alma y su espíritu. no por diferen hasi diferensia entre nan alma i nan spiritu. Su alma le dice tantas cosas Su alma ta bis'é hopi kos y le atribuyen eso al espíritu. i nan ta duna esaki na e spiritu. Si viene del espíritu, viene de Dios. Si e ta bini di e spiritu, e ta bini di Dios. Si viene del alma, viene de tus emociones. Si e ta bini di e alma, e ta bini di bo emoshonnan. Sea que sea bueno o no, Sea ta bon òf no, sea que es la voluntad de Dios o no, sea ta boluntat di Dios òf pero no, viene de sus pero e emociones. ta bini di bo emoshonnan. Y la palabra de Dios dice E palabra di Dios que ta la bisa. palabra de Dios es más cortante que una espada de dos filos, E palabra di Dios ta mas kortante ku un spada di dos filo. que tiene la Filo. capacidad de separar el alma del espíritu, Ku tin e kapasidat pa separá e alma for di e spiritu. para reconocer cuándo es tu alma que te está hablando o cuándo tu espíritu está Pa hablándote. rekonosé ki ora ta bo alma ta papiando ku bo òf ki ora ta bo spiritu ta ¿Me entiende, papiando. hermanos? Hermana, ta Cuando comprendé. Pedro dijo a Jesús, Ora Pedro a bisa Hesus, Señor, Señor, no vayas a la cruz, no bai na e krus. era la emoción de su alma. Tabata emoshonnan di su alma. Amén, amaba a Dios E tabata stima Dios. y sentía un dolor solamente pensar Tabata sinti doló solamente di pensa que su Señor iba a estar más allí. ku su Señor lo no ta bai ta einan mas. No era Dios hablando por medio de Pedro. No tabata Dios papiando a traves di Pedro. No era el Espíritu Santo hablando por medio de Pedro. No ta Spiritu Santu papiando a traves di Pedro. Eran sus emociones que usted y yo tenemos. Tabata emoshonnan ku abo i ami tin. Que podemos sentir. Ku nos por sinti. Podemos sentir Nos tristeza. por sinti tristesa. Podemos sentir dolor. Nos por sinti doló. Pero la pregunta es, Pero e pregunta ¿qué ta, va a hacer usted con eso? Kiko bo ta bai hasi ku esei? ¿Va a quedar en ese dolor? Bo ta bai keda den ¿Va a bo quedar en doló? esa tristeza? Bo ta bai keda den bo tristesa? ¿Va a quedar en esa flojera? Bai keda den bo flohera? ¿O va a adorar a Dios? Òf bo ta bai adorá Dios? Alabanza al Señor. Aunque usted vino a la iglesia y su casa se acabó de quemar, Aunke bo a bin iglesia i bo kas a kaba kima, usted puede adorar a Dios. bo por adorá Dios. Aleluya. A su nombre la gloria. A su nombre gloria. Amén, hermanos. A su nombre la gloria. A su nombre gloria. En espíritu Den spiritu y en verdad. I den bèrdat. En 1 Tesalonicenses 5:23. Den Promé Tesalonicenses 5:23. Cristo vive. Gloria a Dios. Y volveremos a Juan 4, alabanza a Nos Jesús. lo bai bèk na Juan 4. Primera Tesalonicenses 5 lo tienen. Promé Tesalonicenses 5, rumannan tin'é. Alabanza a Jesús. Si logramos esto, hermanos, Si nos por logra esaki, rumannan, con toda la iglesia, ku henter iglesia, vamos a tener aún más gloria en este lugar. nos lo bai tin ainda mas tantu gloria den e lugá aki. Alabanza a Jesús. Primera Tesalonicenses 5, Promé di Tesalonicensenan 5, 23 dice allí. 23 ta bisa einan. Y el mismo Dios de paz Awor ku e Dios di pas mes santifique o santifique por completo. santifiká boso kompletamente. Amén. Completo. Kompletamente. Porque Dios se interesa en todo nuestro ser. Pasobra Dios ta interesá den henter nos ser. No solamente el corazón, no. No solamente e kurason, no. Eso es mentira. Esei ta mentira. Amén. Os santifique por completo. Santifiká boso kompletamente. Y mira lo que dice. Wak kiko e ta bisa. Y todo vuestro ser. Ku henter boso ser. Amén. Dios no creyó solamente la mano Dios no a traha e man so o la cabeza. Òf e kabes so. Dios creyó todo. Dios a traha tur kos. Todo vuestro ser. Henter boso ser. Y vuelve a especificar. E ta bolbe spesifiká. Porque ya Dios sabía Ku ya Dios tabata sa. de aquellos que en este tiempo Esunnan ku den e tempu aki. iban a decir que Dios solamente ve el corazón. Ta bisa ku Dios solamente ta wak kurason. Amén. Y Dios lo descarta aquí. Y Dios ta deskart'é akinan. Él dice, el mismo Dios de paz. Ta bisa e Dios, Dios mes di pas. No dice ahí, santifique vuestro corazón. E ta bisa santifiká boso kurason. Dice, santifique por completo. Ta bisa santifiká boso kompletamente. ¿Pero qué quiere decir completo? Pero kiko ke men di kompletamente? Todo vuestro ser. Henter boso ser. ¿Pero qué es todo mi ser? Pero kiko ta tur mi ser? ¿Es todo mi corazón? Ta henter mi kurason. Lo especifica más. Ta spesifiká ainda mas. Espíritu. Boso spiritu. Alma. I alma. Y cuerpo. I kurpa. Sea guardado irreprensible. Sea perseverá kompleto. Para la venida del Señor Jesucristo. Pa e venida di nos Señor Jesucristo. Amén. Más claro. No canto el gallo que, que cantó para Pedro. Alabanza al Señor. Mas kla no ta kanta e gai ku a kanta pa Pedro. ¿O no, hermanos? Todo vuestro ser. Henter boso ser. Hasta tu cuerpo. Hasta bo kurpa. Tiene que ser santificado. Mester wòrdu santifiká. Irreprensible. Sin kulpa. Dios se interesa en todo nuestro ser. Dios ta interesá den henter bo ser. Pero ahí dice Pero einan e ta que bisa tenemos un espíritu, ku nos tin un spiritu, un alma, un alma y un cuerpo. i un kurpa. Y la secuencia cuadra. E sekuensia ta kuadra. Jesús dijo a los fariseos, Hesus a bisa e fariseonan, limpiad de adentro primero Limpia di paden promé y después vas a ver la diferencia afuera. I despues bo ta bai mira diferensia pafó. Cuando aceptamos a Cristo, Ora ku nos aseptá Cristo, Dios toca primeramente Dios ta toka na promé lugá nuestro espíritu. nos spiritu. Nuestro espíritu Nos spiritu viene en contacto con Dios. ta bini en kontakto ku Dios. Nuestro espíritu Nos spiritu recibe vida. ta risibí bida. Nuestro espíritu Nos spiritu recibe poder. ta risibí poder. Por eso hay que aceptar a Dios primeramente. Ta p'esei mester aseptá Dios promé. Si usted quiere regresar a Dios, Si bo ke bin bèk serka o si Dios, usted quiere aceptar a Dios, si bo ke aseptá Dios, tiene que entregar su corazón al Señor. Bo tin ku entregá bo kurason na Señor. Tu espíritu necesita vida. Bo spiritu tin mester di bida. Sin Cristo, Sin Cristo, estamos muertos. Nos ta morto. Hay un espíritu ahí Tin un spiritu einan que no tiene contacto con Dios. Pero no tin kontakto ku Dios. ¿Cuánto puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Hay que limpiar de dentro primero. Mester limpia di paden promé. Dios nos liberta primero. Dios ta libertá nos promé. Liberta nuestra alma. Ta libertá nos alma. Liberta nuestro espíritu. Libertá nos spiritu. El que es nacido de carne, carne es. Esun ku ta nasí di karni, ta karni. El que es nacido del espíritu, espíritu es. Esun ku ta nasí di spiritu, ta spiritu. A su nombre la gloria. Su nombre gloria. De adentro Dios nos toca. Di paden Dios ta toka nos. Nuestro espíritu cobra vida. Nos spiritu ta haña bida. Amén, hermanos. Primeramente, antes de convertir, Na promé lugá, antes, promé ku kombertí, nuestra alma nos dirigía, ¿o no? nos alma tabata dirigí nos, òf Junto no? con nuestro cuerpo. Huntu ku nos kurpa. Y hacíamos I nos tabata hasi kosnan, lo que, lo que teníamos ganas de hacer. lokual nos tabatin gana di hasi. Hoy no voy al mar. Awe mi no ta bai laman. Ay, no, no me siento con ánimo. Ay, no, mi no tin gana. Hoy voy a, voy a fiesta. Awe mi ta bai Hoy voy a fiesta. Kiko. Awe mi ta bai Kiko. Amén. Éramos carnales. Nos tabata carnal. Nuestra alma nos dirigía Nos alma tabata dirigí nos junto con nuestra carne. Hunto ku nos karni. Y nuestro espíritu estaba muerto ahí. I nos spiritu tabata morto eiden. Existe, E ta eksistí, pero no tenía contacto con Dios. pero no tabatin kontakto ku Dios. Obedecía Tabata lo que obedesé nuestra alma nos decía. loke nos alma tabata bisa nos. Alabanza a Jesús. No es algo fácil, alabanza No ta al algo Señor. fácil, ruman. Pero me entienden. Pero nan ta komprendé. La pregunta lo pueden hacer. Si tin pregunta, rumannan por hasié. ¿Y qué hizo Dios? I kiko Dios a No hasi? tocó el cuerpo, E no a toka e kurpa. no tocó el alma, E no a toka e alma. tocó el espíritu. Pero el a toka e spiritu. Amén, hermanos. Iluminó nuestra mente con la luz del Evangelio. El a iluminá nos mente ku e lus di Evangelio. Para entender que Jesús es el camino, la verdad y la vida. Pa komprondé ku Hesus ta e kaminda, e bèrdat i e Y bida. abrimos nuestro corazón para el Señor. Nos a habri nos kurason pa Señor. Y el Espíritu Santo viene a vivir en nuestro espíritu. Spiritu Santu a bin biba den nos spiritu. Por eso usted, de repente, P'esei di ripiente, siente un gozo. Bo ta sinti un goso. Siente alegría. Bo ta sinti alegria. Quiere congregar. Bo ke kongregá. Quiere orar. Bo ke hasi orashon. Quiere buscar a Dios. Bo ke ¿o no? buska Dios. Porque adentro cambió algo. Di paden algu a kambia. El Espíritu ahora nos va a gobernar nuestra vida. Spiritu awor ta bin goberná nos bida. Él va a dirigir nuestra alma. Ta bai dirigí nos alma. Amén. Él va a dirigir nuestro cuerpo. Ta bai dirigí nos kurpa. Y más de Dios tienes dentro. I mas di Dios bo tin paden. Esto comienza a reflejar de afuera. Esaki ta kuminsá reflehá di pafó. Amén. Pues también podemos decir, Pues tambe nos por bisa. de afuera podemos ver qué hay adentro. Di pafó nos por mira kiko tin paden. Amén, ¿o no? Òf no? Si dentro hay ríos de agua viva, Si paden tin riunan di awa bibu, se refleja en tu manera de adorar. e ta reflehá den bo manera di papia. Amén. Es imposible Ta imposibel que mi team, mi grupo meta un gol ku mi team, mi, mi, mi ekipo ta hinka un gol. ¿O no? Òf no? Alabanza a Jesús. Se tiene que reflexionar, se tiene que ver. Mester por reflekshoná, mester por mira esaki. O cuando el Espíritu tiene vida. Ora ku Spiritu tin bida. Amén, hermanos. Si regresamos a Juan 4, Si nos bai bèk na Juan 4, alabanza a Jesús. Amén, hermanos. Pues vemos que Entonces- nuestra alma, nos ta mira ku nos alma, nuestra carne, nos karni, puede impedirnos por stroba nos y adorar a Dios. di adorá Pueden Dios. E por de adorar a Dios. di stroba nos di adorá Dios. ¿Están de acuerdo conmigo? Mi rumannan ta di akuerdo ku mi. Por eso usted P'esei abo tiene que hacer un esfuerzo mester hasi un esfuerso para alabar a Dios. pa alabá Dios. Y cuando usted alaba, comienza a alabar a Dios, Ora bo kuminsá alabá Dios, alabanza del Señor, usted puede adorar a Dios. bo por adorá Dios. Gloria al Señor. A menos que usted ya, a menos que usted camina y vive del Espíritu. Al ménos ku bo ta kana i biba den Spiritu. Hay que, el hermano dice, hay que obligar el alma a alabar a Dios. E Sí, ruman ta bisa mester obligá e alma pa alabá Dios. yo obligué mi alma ahorita a alabar a Dios. Ami a obligá mi alma awor pa alabá Dios. Y alcé mi voz I m'a halsa mi bos. y comencé a clamar a I m'a Dios. kuminsá klama na Dios. Y vamos avanzando. Nos ta bai avansando. Pues en espíritu Pues den spiritu y en verdad. i den bèrdat. La verdad aquí E bèrdat akinan. no es que quiere decir que usted es honesto, No ke men ku bo ta Oh. eerlijk íntegro. òf íntegro. Es necesario eso. Ta nesesario esaki. La verdad aquí E bèrdat akinan es la palabra de Dios. e palabra di Dios. Hay una manera Tin un manera como la palabra describe kon e palabra ta wòrdu deskribí. cómo hay que acercarse a Dios, Kon mester aserká Dios. cómo se puede adorar a Dios. Kon pa adorá Dios. Amén, hermanos. Alabanza al Señor. Nos explica, E ta splika nos. pues en espíritu Pues den spiritu y conforme a su palabra. konforme su palabra. En ese grupo que tenemos, Den e grupo ku nos tin, a veces oramos la palabra. tin bia nos ta hasi orashon konforme palabra. Abrimos el Salmo 91, Nos ta habri Salmo 91 comencemos, comenzamos a clamar. i nos ta kuminsá klama. A clamar conforme, adorar conforme el Salmo 91. Adorá i klama konforme Salmo 91. Qué oración, qué clamor más perfecto. Ki orashon i ki klamor mas perfekto. Y créeme, la gloria de Créeme. Dios desciende Gloria di Dios ta desendé. y nos ministra, E ta ministrá na nos nos. quebranta, Ta kebrantá nos. nos llena de fuego. Ta yena nos di kandela. Alabanza a Jesús para siempre. Amén, hermanos. En verdad, conforme a la palabra de Dios. En bèrdat, konforme e palabra di Dios. Cuando usted no logra Ora ku bo no logra avivar su espíritu, avivá bo spiritu, tiene oraciones anímicas, tin orashonnan anímiko. oraciones emocionales, Orashonnan emoshonal. que es parte de nuestra vida, ¿o no? Ku tambe ta parti di nos bida, òf no? Amén, hermanos. Alabanza al Señor. Pero que tienen menos efecto Ku- Pero ku tin ménos efekto cuando oramos en nuestro espíritu. ora ku nos adorá, hasi orashon den spiritu. Amén, hermanos. Alabanza a Jesús. Las oraciones emocionales E orashonnan emoshonal establecen la situación. ta establesé e situashon. Las oraciones conforme a la verdad Pero e orashonnan konforme bèrdat declaran la palabra de Dios. ta deklará e palabra di Dios. ¿Entiende la diferencia? Rumannan ta komprondé e diferensia? Una oración emocional, Un orashon emoshonal, por ejemplo, por ehèmpel, ay Dios, ay mi Dios, ¿por qué permitiste dikon bo a que me permití quitaron del trabajo? nan kita mi for di ¿Qué voy a trabou? hacer ahora, Dios? Kiko mi ta bai hasi awor, Ayúdame, Dios? Padre. Yuda mi, Tata. Oh Dios, Oh Dios. ¿cómo voy a comer? Kon mi ta bai kome? Mis hijos. Mi yunan. Amén. Amèn. Uno ora a veces en su tristeza, ¿sí o no? Hasi orashon tin bia den bo tristesa. Usted Asina, nunca ha no. orado así, yo he orado así. M'a yega hasi orashon asina, sí, m'a yega hasi Pero orashon si asina. tiene efecto es otra cosa. Si e tin efekto, otro kos. Padre, Tata, tu palabra me quitaron del trabajo, nan a kita mi for di trabou. pero tu palabra me dice, Pero bo Dios, palabra ta bisa mi que Dios. nunca he visto un justo desamparado, Nunka m'a mira un hustu desampará. ni su simiente que mendiga pan. Ni su simiente ku ta mendigá pan. Cuando una puerta se cierre, Dios, Porta sera. tu palabra me dice, palabra Rebeca, ta y bisa mi. sea, y sea, que usted tiene una puerta abierta. Ah, Rebeca, porta y abrí sea. pa mi. Tú eres mi Dios y tú cuidarás Bo ta de mi mí. Dios i bo ta kuida di mi. Usted va a abrir puerta para mí, Abo lo habri Rabasai. porta pa mi, oh Dios. A su nombre la gloria. A su nòmber e gloria. Dos oraciones totalmente Dos diferentes. orashon totalmente diferente. Uno en espíritu en verdad Uno den spiritu den bèrdat y el otro conforme a tu i alma. otro konforme bo alma. No es malo llorar, llora. No Yo está malo. también lloro. No ta malu pa yora, yora, mi tambe ta yora. Amén, hermanos. Y los que ven telenovela también lloran. Esnan ku ta wak novela tambe ta yora. Pero cuando terminaste de Ora llorar, bo kaba di yora, comienza a clamar a Dios. kuminsá klama na En Dios. espíritu y en verdad. Den spiritu den bèrdat. Padre, Rabasei sea. Aleluya. Y Rabaseba sea. Gloria a Dios. A su nombre la gloria. A su nòmber e gloria. El problema es, hermano, E problema ta, rumannan, que cuando uno está en esa situación, ora bo ta den e situashon asina, usted no siente bo no ta adorar. sin- bo no ta sinti pa adorá. ¿O no? Usted no siente. Bo no ta sinti. Si un hermano dice, ora doctrinal, ¿qué doctrinal? Que nada, ora. Si ruman bisa bo ora doktrinal, bisa kua doktrinal kiko, hasi orashon. ¿O no? Porque estás controlado por tus emociones, So bo ta kontrolá dor di bo emoshonnan. por ese dolor. Dor di e doló ku bo Ok, tin. llora un poquito más. Yora un tiki mas. Pero comienza después a clamar a Dios. Pero despues kuminsá a klama na Dios. Declarar su palabra. Deklará su palabra. Declarar lo que Él ha escrito. Deklará lokual ku el a skirbi. Jesús venció. Hesus a vense. No teniendo pena de sí mismo. No teniendo duele di su mes. Jesús venció. Hesus a vense. Citando la palabra. Sitando e palabra. Escrito está. Ta pará skirbí. Escrito está. Ta pará skirbí. Escrito está. Ta pará skirbí. Y había un momento Tabatin un momento que Jesús pasó por una prueba muy fuerte. Hesus tabata pasa dor di prueba hopi fuerte. Jesús dijo, Hesus a bisa. Mi alma está afligida. Alma ta afligí. Y cuando su alma tenía, parece que tenía el control. I ora ku parse ku su alma tabatin kontròl. ¿Qué dijo? Kiko el a bisa? Padre, no quiero hacer tu voluntad. Tata, mi ke hasi, mi no ke hasi bo boluntat. Eso dijo. Esei el a bisa. Si es posible, pasa de mí esta copa. Si ta posibel, pasa for di mi e kòp aki. Alabanza al Señor. Pero se recordó de la palabra. Pero despues el a kòrda e palabra. Pero no mi voluntad, oh Dios. Pero no mi boluntat, oh Tu Dios. voluntad sea hecha en mi vida. Bo boluntat wòrdu hasí den mi bida. Si te sientes mal, Si bo ta sinti Yora. malu, yora. pero después Pero despues, adora. adorá. Clama conforme a la palabra del Señor. Klama konforme e palabra di Señor. En espíritu Den spiritu y en verdad. i bèrdat. Y si no eres salvo, Si bo no ta salbá, no puedes adorar. bo no por adorá. Amén, hermanos. Amèn. Necesita salvación primeramente. Bo mester di salbashon na promé lugá. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Y mira lo que dice en el 23. Kiko e ta bisa na 23. Porque también el Padre, Pasobra Tata tambe. tales adoradores que Tal adoradónan kiko. busca. E ta buska. Parece que son difíciles para encontrar. Ta parse ku ta difísil pa haña nan. Alabanza a Jesús, ¿o no? Por ejemplo, aquí en Bonaire, si usted quiere, estoy haciendo mala propaganda para los vendedores. Si usted quiere una buena ropa, es difícil encontrarlo, ¿o no? Por ehèmpel, aki na Boneiru ta difísil pa haña bon paña. ¿O no, hermano Polanco? Òf no, ruman Polanco? Caminan, caminan unos años atrás de la moda, alabanza al Señor. Un par di aña atras, nan ta kana atras di moda. Alabanza a Jesús. Para, ¿O no? Òf no? Hay que buscar aquí después, ir en internet para... Mester buska despues bai riba internet. ¿O no, hermano Máximo? Òf no, ruman? Usted tiene acciones ahí, alabanza al Señor. Amén, hermanos. Así el Padre también busca adoradores. Asina tambe e Tata ta buska adoradónan. Alabanza a Jesús. Él anhela encontrar esas personas E ta anhelá di haña e personanan aki que le pueden adorar en espíritu y en verdad. ku por ador'é den spiritu i den bèrdat. Si está buscando adoradores, Si e ta buskando adoradónan, eso quiere decir, esei ke men di, no todo aquel que dice Señor, Señor, no tur esnan ku ta bisa Señor, Señor, están adorando al Padre. ta adorando e Tata. Cuando para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Amén, hermanos. Y miren lo que dice el 24. Kiko e ta bisa den 24. Dios es espíritu Dios ta spiritu. y los que le adoran Esnan ku ta ador'é, en espíritu y en verdad es necesario que adoren. mester ador'é den spiritu i bèrdat. Amén, hermanos. Y eso empieza Esei ta kuminsá mayormente mayormente con alabanza. ku alabansa. Por eso Oramos P'esei nos ta hasi orashon, y cantamos nos ta kanta antes de recibir el mensaje. promé ku risibí e mensahe. Amén. Si yo estoy en el Espíritu Si mi ta den spiritu y usted en el Espíritu, i abo den spiritu, usted recibe la palabra. bo ta risibí e palabra. Usted nunca salió de un culto Nunka bo a sali for di un sirbishi, donde usted dijo, oh, oh, hermano, bo a bisa, Oh ruman, qué glorioso la palabra. ki glorioso e palabra! Y el hermano te dice, E ruman a bisa bo, estaba, estaba pesado hoy. Ta pisá awe. ¿Usted nunca tuvo esa experiencia con un hermano? Nunka bo ta tin e eksperensia aki ku ruman? En un culto que usted quiere la gloria de Dios para usted Den un sirbishi ku tabata e gloria di Dios pa abo y para el otro. i pa e otro, Ese disco rayado del pastor. e kasèt raspá di pastor ei. Depende si usted está en el espíritu, Ta dependé si abo ta den spiritu, puede recibir la palabra. bo por risibí e palabra. Amén, hermanos. Si usted no está en el espíritu, Si bo no ta den spiritu, no puede recibir la palabra. bo no por risibí e palabra. Es una administración Ta un administrashon de espíritu a espíritu. di spiritu na spiritu. Cuando para alabar, ¿me entienden, hermanos? Por eso cada culto que venimos, P'esei kada sirbishi ku nos bini, tenemos que adorar a nos Dios. mester adorá Dios. Usted tiene que pasar esa fase Bo tin ku pasa e fase ei de alabanza di alabansa y ir en una adoración a Dios. i bai den un adorashon na Dios. Y la fase de alabanza I e fase di alabansa es con la boca o no, ta ku e boka òf no, y con el alma o no, i ku e alma òf no, y con el cuerpo o no, i ku e kurpa òf no. Bati man o no, y abre la boca. i habri boka. Dios manda tu gran poder. Aleluya. ¿O no? Cantando con todo su ser. Kantando ku henter bo ser. Entregarte en la alabanza. Entregá bo mes den alabansa. Pero pastor, tengo vergüenza. Pastor, mi tin bèrgwensa. Cierra tus ojos. Sera bo wowonan. Haz como si no hay nadie alrededor de usted. Hasi manera no tin niun hende rònt di bo. Y canta a Dios. I kanta na Dios. Canta a Dios. Kanta na Dios. Alza tu voz. Alsa bo bos. Es pastor, después no, mi, mi voz, mi voz se va. Pastor, despues mi, mi stèm ta bai. ¿Qué? ¿Eres cantante en tu trabajo o qué eres? Bo ta kantante na trabou òf ke? ¿Qué es tu trabajo? Kiko ta bo trabou? Si eres maestra, me entiendo que necesito mi voz para dar clase, ¿o no? Si bo ta juffrouw, mi ta komprondé mi mester mi stèm pa mi duna lès. Tenemos solamente una maestra aquí, es hermana Kitty. No hay Nos tin más, un ma- juffrouw no hay so más aki den, maestras. juffrouw Kitty. Ah, una maestra más Juffrouw aquí. Naomi. Ellas dos pueden decir, pastor, tengo que cuidar mi voz. Nan Amén. dos por bisa, juffrouw, um, pastor mester kuida mi stèm. O los niños van a decir, "Past- ah, ah, maestra, eres, estás ronca hoy. Òf e, e, e muchanan ta bisa, juffrouw, bo ta, bo stèm ta hees awe. Pero tienes que alabar a Bo Dios. tin ku alabá Dios. Aunque te levantaste en una iglesia donde no se alababa a Dios, Aunke bo a lanta den un iglesia ku no tabata alabá pero Dios, si quieres sentir la gloria, si bo ke sinti e gloria, tienes que comenzar a alabar a bo Dios. tin ku kuminsá alabá Dios. Entregarte en la alabanza. Entregá bo mes den alabansa. Y vas a ver cómo tu espíritu comienza a adorar a Dios. I bo ta bai mira kon bo spiritu ta kuminsá adorá Dios. Salmos 100. Salmo 100. Vamos terminando para empezar con el estudio. Amén. Nos ta bai kabando pa kuminsá ku e estudio. Salmo 100. Salmo 100. Alabanza a Jesús. ¿Hace calor o no? Hasi kalor òf no? Alabanza a Jesús. Salmo 100. Salmo 100. Glorifica, adora a tu Dios en esta Adorá mañana. Dios, amén. Hay gente que dice que el alma adora. El alma no adora nada, hermano. Tin hende ta bisa e alma adorá. E alma no ta adorá. Si tu espíritu adora, Si bo spiritu ta adorá, tienes un alma dispuesto para alabar a Dios. e tin su bo alma ta dispuesto pa alabá Dios. ¿Qué dice en Salmo 100? Kiko Salmo 100 ta bisa? Cantad alegres a Dios. Grita di alegria na Señor. Amén. El papiamento lo dice mejor. Cantad alegres a Dios. Grita di alegria na Señor. El papiamento dice gritar. Gritad de alegría. Papiamento ta bisa grita di alegria. Habitantes de toda la tierra. Mundu henter. Mira lo que dice. Wak kiko ta bisa? Servita, servita a Jehová con alegría. Sirbi Señor ku goso. Mira lo que dice más. Wak kiko mas e ta bisa. Venid ante su presencia con congoja. Bin den su presensia ku kongoha. Con regocijo. Gososo. ¿Qué es regocijo? Kiko ta gososo? Contento. Kontentu. Alegre. Alegre. Usted entra por esa puerta Bo ta drenta dor di e porta. y entra con gloria a Dios. I bo ta drenta ku gloria na Dios. Amén. Haz esto, hermanos. Hasi esaki, ruman. Desde que pone tu carro ahí, Ora bo parker bo outo einan. vine a adorar a Dios. M'a bin pa adorá Dios. Gloria a Dios. Gloria na Dios. Entraron la puerta con gloria a Dios. Drenta dor di e porta ku gloria na Dios. Amén. No hay nadie que va a decir que eres loco porque solamente los locos están aquí. Alabanza al Tambe Señor. bisa, niun hende no ta bai bisa bo ta loko, pasobra nos tur ta loko aki den. Alabanza al Señor. Cuando alguien te ve bajando del carro diciendo gloria a Dios, Ora hende mira bo baha for di outo bisa gloria na Dios. se motiva también. E tambe ta motivá. Gloria al Señor. Gloria na Señor. Hoy voy a recibir de Dios. Awe mi ta bai risibí di Voy a Señor. adorar a Dios. Mi ta bai adorá Dios. Voy a alabar al Señor. Mi ta bai alabá Señor. Enfermedad tiene que ir. Enfermedad Dolor tiene tiene que que ir. bai. Dolor tiene que Rabasea. Ay, rabasuete, bebé, Isaya. A su nombre la A gloria. su nòmber e gloria. Amén, hermanos. Aleluya. Venid ante su presencia con regocijo. Bin den su presensia kantamentu gososo. Pero pastor, hay una necesidad en mi vida. Pero pastor tin nesesidat den mi bida. Si tienes fe en Dios, Si bo tin fe den Dios, puedes alabar a bo Dios. por alabá Dios. Aunque hay necesidad, aleluya. Aunke tin nesesidat. Esa necesidad toma tu mente, Nesesidat ta tuma bo mente, toma control de tu ser, ta tuma kontrol di bo ser. porque estás dudando que Dios puede tener una solución para usted. Pasobra bo ta dudando ku Dios tin un solushon pa bo. Alabanza, no permite eso. No permití esaki. Cuando viene eso, Ora esaki bin, ponga el yelmo de la salvación. e hèlm di salbashon. Me apropio de la capacidad mental que mi Cristo me ha dado. Mi ta apropiá di e kapasidat mental ku mi Kristu ta duna mi. Rechazo toda duda, Ta rechasá tur duda, todo desaliento, tur desánimo, toda preocupación. Tur preokupashon. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Y canta a Jehová. I kanta na Jehová. Alaba a Jehová. Alabá Jehová. Abre tu boca. Abre tu boca. Y yo la llenaré, dice el Ami lo Señor. yen'é, Señor ta bisa. Amén, hermanos. Muchos antes, unos 10 años atrás o más. Mas o ménos 10 aña atras òf mas. Amén. Yo presidía un culto de convención, o no, aquí creo. M'a presidí un servisio di orashon di, di konvenshon. Y, y- y dije a los hermanos, ven adelante. M'a bisa rumannan bin Era dilanti. aquí, creo. Ta kere Por un ta aki nan. retiro. Un retiro. Y un hermano no vino. I un ruman no a bin. ¿Y por qué no acercaste al altar cuando yo dije, viniera adelante? M'a bisa di kon no a bin altar ora m'a bisa bin dilanti. Es porque no sentía acercar al altar. Ta pasobra mi no a sinti pa aserká altar. No pediste, no pedía usted sentir, No pedía pedí. usted venir al altar. Mi no a pidi bo pa sinti, m'a bisa bo bin altar. Oh, no, hermanos. Òf no rumannan. Es algo simple. Ta algu simpel. No le dije ve a África, le dije ven al altar. Mi no a bisa bo bai Afrika, mi a bisa bo bin altar. Vamos juntos a adorar a Dios en el altar. Ban huntu ban adorá na altar. Si es que siento, no siento, voy al altar. Mi sinti, òf no ta sinti, mi ta bai Y altar. adoro a Dios. Mi ta adorá Dios. Hay gente cuando no tienen el bautismo son obedientes. Tin hende ora ku nan no tin boutismo nan ta obediente. Pero cuando reciben el bautismo se ponen emocionales. I ora nan haña boutismo nan ta bira emoshonal. No sentía alzar mi mano. No ta, mi no a sinti pa alsa mi man. No, no sentía ser así. No sinti pa No, asina. no se, se ponen emocionales. Nan ta bira emoshonal. Alabanza a Jesús, quieren sentir. Nan ke sinti. No sentí el fuego. No sinti No kandela. sentí eso. No sinti esaki. Alabanza a Jesús. Se ponen sentimentales. Nan ta bira sentimental. Alabanza a Jesús. No hay que sentir, hay que hacer la palabra de Dios. No mester sinti, mester hasi palabra Hay que obedecer di Dios. la palabra de Mester Dios. obedesé palabra di Dios. Amén. Dios dijo a Josué. Dios Avisa a Josué, dijo a Josué. a bisa Josué. Hay que cruzar el mar, el, Ese- el Jordán. Mester krusa Jordán. Josué puede parar allí y decir, Josué por para einan bisa. abre, Habri. no se abre. E no ta habri. O puede caminar, Òf e por kana. poner su pie I pone su pia. y el mar. Eliseo no sintió nada. ¿o no? Eliseo no a sinti nada. No. Cayó un manto viejo de Elías. Un mantel bieu di Elías a No sé kai. cuánto tiempo sin lavar. Sa kuantu tempu sin laba. Tomó el manto El a kohe e mantel. y se acercó. El a aserká. ¿Dónde está el Dios de Elías? Unda Dios di Elías ta? Y el mar se abrió. I laman a habri. Me imagino que él se espantó porque no esperaba. Imaginá mi ku el a spanta pasobra e no a spera esaki. Pero obedeció. Pero el a obedesé. Dio paso de fe. El a dal un stap di fe. Aleluya. Alabanza al Señor. ¿O no, hermanos? No, rumannan. Hay tiempo Tin tempu que uno vive por fe. Ku ta, bo ta biba pa fe. Solamente no. Solamente no. No siente nada. No ta sinti nada. Usted nunca pasó por un desierto así. Nunka bo a pasa dor di un desierto asina, Que no sentía nada. Bo no tabata sinti Pero nada. Venía a la iglesia. Bo tabata bin iglesia. Alababa a Dios. Tabata alabá Dios. Adoraba a Dios. Tabata adorá Dios. Levantaba su mano. Tabata alsa bo man. Pero sentía que faltaba algo en su vida. Ta sinti ku ta falta algu den bo bida. Oh no, hermanos. No, rumannan. Usted no pasó por ahí. Nunka bo a pasa dor di esei. Y usted no siente nada y alza la mano. No ta sinti nada, bo ta alsa bo man. Y el demonio le dice a usted, E demoño ta bisa bo. hipócrita, Hipókrita. no sientes nada, estás vacía y estás alzando tu No mano. ta sinti nada, bo ta bashí, bo ta alsa bo man. ¿O no? Pero usted escoge para creer a Pero Dios. bo ta skohe pa kere Dios. Y mantén su mano Bo arriba. ta mantené bo man ariba. La palabra de Dios me dice, Palabra di Dios ta bisa mi. alzad manos santas Alsa al man Señor. santu na Señor. Si siento, no siento, alzo mis manos. No sinti, mi ta alsa mi man na Señor. Porque la palabra es la verdad. Pasobra palabra ta bèrdat. Y Dios sigue siendo Dios. I Dios ta sigui ta Dios. Y yo le adoro, aleluya. Mi ta ador'é, aleluya. Alabanza al Señor. A su nombre sea la Su gloria. nòmber e gloria. Amén, hermanos. Entra a sus puertas Drenta dor di su portanan. con regocijo. Gososo. Tres. 3. Reconocer que Jehová es Dios. Rekonosé ku Señor ta Dios. Él nos hizo y no nosotros a nosotros mismos. E ta esun ku a traha nos i no ta nos a traha nos mes. Amén. Dios nos hizo. Dios a traha nos. Pues Él sabe Pues E sa lo que es bueno para nosotros. lokual ta bon pa nos. Él conoce E konosé toda solución. tur solushon. Pues si Él te dice en su palabra, Si en ta su bisa, palabra, ta bisa bo den su palabra, haz tal cosa, hasi tal kos. hazlo. Así Porque es. Él te creyó. Pasobra ta E a traha bo. Amén. Se dice creyó. Alabanza a Jesús. Y Él sabe lo que es bueno para I e usted. sa kiko ta bon pa bo. Y Él sabe que así, si usted hace eso, E sa si bo hasi esei, va a lograr, va a recibir, lo bo bai risibí. va a ser bendecido, Lo bo bai wòrdu bendishoná. se va a llenarse de Dios. Bo ta bai yena bo mes di Dios. Alabanza al Señor. ¿Cuántos quieren estar llenos de Dios en Kuantu esta ke ta yen mañana? di Dios awe mainta? Alabanza al Señor. Pueblo suyo somos y ovejas de su prado. Nos ta su pueblo i karnénan ku e ta pastoriá. Mira lo que dice en el 4. Kiko ta bisa na 4. Entrad por sus puertas Drenta su portanan con acción de gracias. ku gradisimentu. ¿O no? No. En vez de entrar, En bes di drenta, amén, con congoja, ku kongoha, con afán, ku afan, entra. Hay dos maneras de clamar. Tin dos manera pa klama. O sea, Dios, Dios, ah, dame un carro. duna mi un outo. O puedes decir, Òf por bisa. Dios, Dios, gracias por el carro. danki pa e outo. Ah, no. Amèn. Si vienes a la iglesia con una preocupación, Si bo bin iglesia ku preokupashon, ah, tu madre o tu hija está enferma, bo mama òf bo yu ta malu, no es malo clamar, hay que clamar para eso. no ta malu pa klama, mester klama pa esaki. Pero puedes entrar a la puerta Pero bo por drenta den porta, preocupado. preokupá. Oh, gracias, Señor. Danki, Señor. Hoy vas a sanar a mi madre, Dios Bo mío. bai sana mi mama, Dios. La gloria es para usted. Gloria ta pa bo. Gloria a tu nombre. Gloria na bo En nòmber. tus llagas recibirás sanidad en el nombre de Jesús. Den bo llaganan bo risibí sanidat den nòmber di Hesus. Hay gente que piensa, Tin hende ta si pensa. no se arrodillan primero Si nan no hinka rudia promé, y lavarse la i sangre, laba nan mes den e sanger, no pueden adorar. nan no por adorá. Eso es mentira, sáquese tu mente. Esei ta mentira, saka e kos for di bo mente. Amén, hermanos. Puedes alabar a Dios en todo tiempo. Bo por alabá Dios tur momento. Alabanza a Jesús. Puedes adorar a Dios sin arrodillarte. Bo por adorá Dios sin hinka rudia. Alabanza a Jesús, ¿o no? No. Puedes entrar alabando a Dios. Bo por drenta alabando Dios. ¿Cuántas veces hemos entrado por esa puerta y la gloria de Dios cayó sobre nuestros cuerpos? Kuantu bia nos a drenta den e porta i gloria di Dios a kai riba nos bida? Y comenzamos el culto hablando en lenguas, Nos hermanos. kuminsá sirbishi papiando den lenga, ruman. Alabanza a Jesús. Ese es el secreto. Esei ta e sekreto. Eso es el secreto, Esei ta e hermanos. sekreto, ruman. Para usted poder experienciar a Dios en el Espíritu. Pa por por eksperensiá Dios den spiritu. Entrad por sus puertas con acción de gracias. Drenta dor di su portanan dunando gradisimentu. Dice por sus atrios con alabanza. I su plenchinan ku alabansa. Alabadle. Dun'é gradisimentu. Bendecid su nombre. Bendishoná su nòmber. Porque Jehová es bueno y para siempre su misericordia. Pasobra Señor ta bon i su miserikòrdia ta pa semper. Amén, hermanos. Ahora dice Romanos 8, Awor Romanonan 8 ta bisa. mi texto más preferido, Mi teksto mas preferí. que todas las oraciones yo lo uso. Tur orashon mi ta us'é. Y siempre, I semper. 99.9% 99.9% da resultado. ta duna resultado. Amén, hermanos. Amèn. Romanos 8:26. Romanonan 8:26. No sé quién más tiene experiencia con este texto. Mi no sa ken mas tin eksperensia ku e teksto aki. Dice, E ta bisa. y de igual manera, I di mesun manera, el Espíritu nos ayuda en nuestra debilidad. Spiritu tambe ta bin na yudansa di nos debilidat. Ahí la palabra espíritu Einan e palabra spiritu es Con letra mayúscula. Ta ku hoofdletter. Eso quiere decir que es el Espíritu Santo. Esei ke men ta Spiritu Santu. Cuando nos proponemos a orar a Dios, Ora ku nos proponé pa adorá Dios, amén, a orar a Dios, pa hasi orashon na Dios, ahí está el Espíritu Santo deseoso. einan Spiritu Santu ta pará deseoso. Amén. No es algo más que Dios quiere, es que oremos a Él. No tin algu mas ku Dios ke ku nos hasi orashon na dje. Por eso dice, si no me equivoco, en 1 Coslicenses 5, Esei mi ta bisa den Promé Tesalonicenses 5, si mi no ta kiboká. Orad sin cesar. Hasi orashon sin stòp. Amén, hermanos. Habla de la viuda que fue a buscar su derecho donde el juez injusto. E ta papia di e biuda ku a bai buska su derecho serka e hues inhustu. Que habla de persistir en la oración. E ta papia di persistí den orashon. Habla de no desmayar en la oración. Papia di no desmayá den orashon. Amén. Aleluya. Muy especial. Especialmente. A los hombres. E hende hombernan. Y las mujeres de oración. E muhénan di orashon. Pueden desmayar en la oración. Por desmayá den orashon. ¿Por qué? Dikon? ¿Quién me puede decir? Ken por bisa mi? Pueden, no es necesario. Pueden. Por, no ta nesesario, pero por. Las mujeres, los hombres de oración. E muhé i hòmbernan di orashon. Que dedican horas a la oración. Ta dediká oranan di orashon. Levantan en la madrugada a clamar a Dios. Ta lanta den madrugá i klama na Dios. A veces. Tin biaha. De ese grupo. Di e grupo ei. Hay algunos que se desmayan en oración. Tin algun ku ta desmayá den orashon. Sí. Se, se, se. Su oración comienza a menguar. Nan orashon ta kuminsá mengua. Por qué? Dikon, pastor? Kisas dor ku nan ta hasi orashon asina tantu nan ke mira resultado i nan no ta mira resultado, anto nan ta des, desmotivá. Amén. Tal vez porque hacen tanto oración y quieren ver resultado y no están viendo resultado y se desmotivan. Amén. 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 Claman. Nan ta clama. Oran. Ta hasi orashon. Buscan. Ta buska. Pero no ven resultado. Nan no ta mira resultado. Y se desmayan. Nan ta desmayá. Tal vez siguen orando. Kisas nan ta sigui hasi orashon. Pero ya tienen incredulidad en su vida y no lo saben. Pero ya e incredulidad ta den nan bida y nan no sa. Oran sí. Ta hasi orashon sí. Pero su oración no es igual que antes. Pero nan orashon no ta meskos ku antes. Su oración está ahora influenciado por la duda. Nan orashon awor ta influenshá dor di duda. Amén, hermanos. Por eso es bueno P'esei ta bon. orar conforme la palabra de Dios. Hasi orashon konforme e palabra di Dios. Si no usted va a decepcionarse. Si no bo ta bai desepshoná. Alabanza a Jesús para siempre. Amén. Amén. Mira lo que dice aquí. Loke ta bisa Y akinan. de igual manera el Espíritu nos ayuda en nuestra debilidad. I di e mesun manera e Spiritu tambe ta yuda nos den nos debilidat. Pues qué hemos de pedir como conviene no lo sabemos. Pasobra nos no sa kon pa hasi orashon manera mester mester ta. Aquí la Biblia llama la oración una debilidad. Akinan Beibel ta yama orashon un debilidat. O no? Of no? Para mí también es una debilidad. Pa mi tambe ta un debilidat. Alabanza a Jesús. Amén. Uno tiene que sacar tiempo para orar, para buscar a Dios. Mester saka tempu pa hasi orashon i buska Dios. El deseo está allí o no. E deseo ta einan òf no? Pero para, para ir y quitar todo y ¿cómo? Los afanes. E afannan. Los afanes nos turban, nos quitan el deseo, dice el hermano, Ta alabanza al kita nos Señor. deseo, e ruman ta bisa. ¿Es la experiencia de ustedes también? Eksperensia di bosan tambe? Amén. Amén, hermano, ¿o no? Òf no? Uno prefiere Bo ta preferá ver una buena película wak un bon pelíkula que orar, ¿o no? ku hasi orashon, òf no? ¿O no? Òf no? El pastor, es que no tengo tiempo para orar, hay muchas cosas. Pastor, paso mi no tin tempu pa hasi orashon, tin hopi kos. ¿En cuál capítulo de la serie estás ahora? Den kua kapítulo di e serie bo ta awor? No, ¿cuál episodio se dice, creo? Cuál episodio? Episodes. Amén. ¿O no? Yes. Alabanza a Jesús. Si no tienes tiempo para orar, Si bo no tin tempu pa hasi orashon, ¿cómo puedes estar viendo series? kon bo por ta mirando series? Si dices que no tienes tiempo para orar. Si bo bisa ku bo no tin tempu pa hasi orashon. Hay gente que dice, voy a ver una película, después voy a orar. Tin hende ta bisa, mi ta bai wak un pelíkula, despues mi ta bai hasi orashon. Enséñame cómo usted hace eso. Siña mi kon bo ta hasi esaki. Porque yo después de una película, mi mente no está en oración, hermano. Pasobra ami despues di un pelíkula, mi mente no ta den orashon, rumannan. Estoy pensando cómo seguirá el siguiente capítulo. Mi ta Aleluya. pensando kon e siguiente episodio lo sigui. Y me arrodillo y me dice, ay, qué pena, ¿qué pasará con, con, qué pasará con él? I mi ta hinka rudia, mi ta pensa, ai piká, kiko lo bai pasa kuné? Sabes, es mejor ver el siguiente capítulo y después oro otro. Bo sa, mi ta bai wak siguiente episodio despues mi ta hasi orashon. Yo no puedo orar después de una película, Mi no por hermano. hasi orashon despues di un pelíkula, ruman. Usted sí? Abo sí? Alabanza a Jesús. Pero si no tenemos tiempo, Pues si nos no tin tempu, entonces no estamos viendo el televisor. pues nos no ta mirando televishon, òf no? ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan? Alabanza al Señor. Glorificado sea Jesús. Gloria a Dios. Cristo vive. Kristu ta biba. No hay excusa No tin èsküs para no estar lleno de Dios. pa bo no ta yen di Dios. O no hay excusa válido ante Dios No tin èsküs bálido dilanti Dios para no estar lleno de Dios. pa bo no ta yen di Dios. Alabanza a Jesús para Gloria a siempre. Dios. ¿O no? Òf no? Los que vienen a la oración de nuestro grupo el viernes y el sábado en la mañana a las 4. Esnan ku ta bin nos orashon djabièrnè djasabra kuator i mainta. Amén. No es fácil, ¿o no? No ta fásil, òf no? Un viernes, Un djabièrnè, cansado. kansá, Dice, Ok, este viernes voy a descansar de 6 a 8 hay clamor. i bo ta bisa, eh, mi ta bai sosegá i seis or, kuator pa seis or tin orashon. Se fue tu viernes, ¿o no? Se fue tu viernes. Ahí, ahí va tu viernes. Dja, einan bo djabièrnè a bai. Amén. A las 8 ya uno no puede hacer muchas cosas, ¿o no? Ah, anochi. No, a las 8 de la noche se termina. Amén. Ocho or di anochi ya bo no por hasi Ahí, nada mas. ahí en la mañana también, alabanza a Mainta Jesús. tambe. Amén, hermanos. A veces es un sacrificio que hay que hacer para buscar el rostro de Dios. Tin bia e ta un sakrifisio pa buska Dios. La oración es una debilidad. E orashon ta un debilidat. Amén. Pues cómo hemos de pedir como conviene. Kon mester pidi manera mester ta. Todos nosotros pedimos o no. Nos tur ta pidi òf no? Pedimos conforme a nuestra necesidad. No es malo. Nos ta pidi konforme nos nesesidat, esei no ta malu. No tengas duda en esa parte. No, pa bo no tin duda den e parti ei. Pero si conviene es otra cosa. Pero si e ta kombiní ta un otro kos. Alabanza a Jesús. ¿Cuándo conviene? Ki ora e ta kombiní? Cuando está en la voluntad de Dios. Ora e ta den boluntat di Dios. Vamos a ver. Nos ta bai mira. El Espíritu Santo nos ayuda en nuestra debilidad. Spiritu Santu ta yuda nos den nos debilidat. Pues ¿qué hemos de pedir como conviene? No lo sabemos. Pasobra nos no sa kon pa hasi orashon manera mes manera mester. Pero el Espíritu mismo intercede por nosotros con gemidos indecibles. Ma e Spiritu mes ta intersedé pa nos ku kehamentu ku nos no por ku no por wòrdu ekspresá. ¿Usted entiende, hermanos? Mi ruman ta komprondé? Entonces lo que usted tiene que hacer, el secreto es Pues loke bo tin ku hasi, e sekreto ta. dejar que el Espíritu Santo clame en usted Laga Spiritu Santu klama den bo. o por medio de usted. Òf Y por medio de usted. I pa medio di bo. Eso es el secreto. Amén, hermanos. Que usted está seguro. Amén. Alabanza a Jesús. Amén, hermanos. Es importante que el Espíritu Santo tome control de su oración. Ta importante pa Spiritu Santu tuma kontròl di bo emoshon. Que cuando usted comienza a orar Ora ku bo kuminsá hasi orashon, en esa debilidad, den e debilidat ei, que el Espíritu Santo tome control Spiritu Santu tuma kontròl de esa oración. di e orashon aki. Ya está unido con tu espíritu, Ya e ta uní ku bo spiritu. pero da el, la libertad, el lugar. I dun'é, pero dun'é e libertat, e lugá. Mira lo que dice el 27. Wak kiko ta bisa den 27. Mas el que escudriña los corazones I esun ku ta skudriñá e kurasonnan. sabe cuál es la intención del Espíritu. Konosé e mente di e Spiritu. Porque conforme a la voluntad de Dios intercede por los santos. Pasobra e ta intersedé pa e santunan konforme e boluntat di Dios. Amén, hermanos. Alabanza a Jesús. El Espíritu Santo escudriña nuestros corazones. Spiritu Santu ta skudriñá nos kurasonnan. Alabanza a Jesús para siempre. Y Dios, y Dios y Espíritu Y Dios, son Dios. I Dios Spiritu. Amén. Y clama conforme a la voluntad de Dios. Ta, ta, ta klama konforme boluntat di Dios. El Espíritu Santo sabe. Spiritu Santu sa. En 1 de Corintios 2. Den Promé di Korintionan 2. Sabe lo que Dios quiere hacer para usted. E sa kiko Dios ke hasi pa bo. Alabanza, ¿cuántos están conmigo? Kuantu ta ku mi? Amén. El Espíritu Santo sabe Spiritu Santu sa. lo que Dios quiere hacer contigo en este día. Lokual ku Dios ke hasi ku bo riba e dia aki. Es día a día. Di kada dia. 1 Corintios 2. Promé di Korintionan 2. Despues e oracion aki ta como un auto cu no ke cende abo ta pusha anto despues e ta start e ta asina. Mi a scucha e oracion aki a bis'e, Espiritu de Dios, tu conoce la voluntad de Dios, ayudame a clamar, ayudame a ayudame a clamar, ayudame a yorar y den nombre de Jesus. Mesora mi ta cuminsa despues e oracion aki mi ta mi ta cuminsa haci oracion sin cesar, sin cesar. Amén. Ese, eh, amén. Ustedes, eh, hermano dice, para los que nos están siguiendo, Ruman ta bisa pa esnan ku ta sigui nos. en el tiempo de COVID hay, hay oraciones que a veces hacemos en el grupo, Tin orashonnan ku tin bia nos ta manda den grupo. que uno va adelante y los otros repiten. Ku e e ruman ta un persona ta bai dilanti e otronan ta ripití. Y muy especial oraciones doctrinales. Hopi mayormente orashonnan doktrinal. Y mandé, parece, esta oración en el grupo de líderes y ayudantes. Mi a manda e orashon den grupo di lider i ayudantenan. Donde estaba orando esto lo que estoy hablando. Kaminda nan ta hasiendo orashon lokual mi ta papiando di Hermano dje. dice que a veces no tenía ánimo de orar, pero que hizo esa oración y sintió inmediatamente. E ruman ta bisa ku tin biaha e no ta sinti pa hasi orashon, pero E ta hasi hasi orashon aki mesora. Siente un cambio en su vida. E ta sinti un kambio den su bida. Siempre cuando yo arrodillo a orar. Semper ora mi hinka rudia pa hasi orashon. Yo invito al Espíritu Santo a tomar dominio y control. Mi ta invitá Spiritu Santu tuma kontròl. Yo cito Romanos ocho, 26 y 27. Mi ta sita Romanonan ocho, 26 i 27. Y alzo mi voz. Mi ta alsa mi Y digo, bos. Espíritu Santo de Dios. Mi ta bisa, Spiritu Santu di Dios. La palabra de Dios me dice. Palabra di Dios ta bisa Cuando mi. yo me inclino a orar, a buscar el rostro de Dios. Ora ku mi hinka rudia pa adorá i buska presensia di Dios. Que usted viene. Abo ta bini. A ayudarme. Bin yuda A mi. tomar control. Bin tuma control. De esta oración. Di e oracion Es una aki. promesa a mi vida. Ta un promesa pa mi bida. Espíritu de Dios, desciende ahora. Spiritu Santu di Dios descende awor. Inmediatamente, hermanos. I mesora, rumannan. Cuando reclamo la promesa de Romanos 8, 26 y 27. Ora ku mi reclama e promesa di Romanonan 8, 26 i 27. La unción desciende sobre mi vida. E unshon di Dios ta descende riba mi bida. Puedo hablar en lenguas. Mi ta papia den lenganan. O idioma normal. Of den idioma normal. Pero siento la guianza del Espíritu. Pero mi ta sinti e guiansa di Spiritu. Es una otra forma de comenzar tu oración, Ta un otro hermanos. manera pa kuminsá bo orashon, ruman. Amén, hermanos. Amén. Ahora, yo lo comienzo siempre así. Ami ta kumins'é semper asina. En el nombre de Jesús. En nomber di Jesús. Invitando al Espíritu Santo. Invitando e Spiritu Santu. A tomar control. A tuma control. Porque, y dice allí, porque Él sabe. Pasobra e ta bisa paso E sa. Lo que Dios quiere. Lokual ku Dios Él ke. sabe. E sa. Lo que Dios quiere hacer con tu vida. Loke Dios ke hasi ku bo bida. Dios ve. Dios ta mira. Lo que va a venir sobre tu vida, sobre tu camino en este día. Loke ta bai bin den bo bida riba bo kaminda den e dia aki. Y Dios se Dios obra, Dios se mueve. Dios ta obra, ta move. Por medio de nuestras oraciones. Pa medio di nos orashonnan. Amén, hermanos. Dios mismo nos motiva. Dios mes ta motivá nos. A orar por un peligro que está delante para Dios poder obrar. Pa hasi orashon pa un peliger ku ta dilanti pa Dios por obra. Si no oramos, Si nos no hasi orashon, Dios no puede obrar. Dios no por obra. Amén, hermanos. Amén. Dios hace Dios ta hasi lo que está en su voluntad, lokual ta den su boluntat, por el cual hemos clamado a Dios. Pa e lokual ku nos a klama p'e na Dios. ¿Me entienden, hermanos? Hermano, ta komprondé? Pues dice en 1 Corintios 2, E ta bisa den Promé di Korintionan 2, versículo 9, versíkulo 9. Antes bien, como está escrito, Ma manera ta pará skirbí, cosas que ojo no vio ni oído oyó, Kosnan ku wowo no a mira ni orea a tende, ni han subido en corazón del hombre, ni a drenta kurason di hende, son las que Dios Ta tur loke Dios ha preparado para los que le aman. a prepará pa esnan ku ta stim'é. Dios ha preparado para los que le aman. Dios a prepará pa esnan ku ta stim'é. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Pero Dios nos la reveló a nosotros Sobra na nos Dios a revelá nan por el Espíritu. pa medio di Spiritu. Amén, hermanos. Nos reveló a nosotros por medio del Espíritu. El a revelá nos na, pa medio di Spiritu. Pues el Espíritu Santo sabe exactamente E Spiritu Santu sa eksaktamente las grandes cosas que Dios tiene para con tu vida. e kosnan grandi ku Dios tin pa bo bida. Porque, hermanos, Paso rumannan, es lo que estaba hablando en el trabajo también. Lokual mi tabata papiando na trabou tambe. Si usted está esperando esto Si bo ta sperando riba esaki, y Dios tiene esto, i si Dios tin esei, amén, y Dios te da esto i Dios duna bo esaki, y no consigues i bo esto, no haña esei, Va a sentir decepcionado. Bo ta bai sinti bo mes desepshoná. Porque no está cumpliendo con las expectativas que tú tenías de Dios. Pasobra no ta kumpli ku e ekspektativanan ku abo tabatin di Dios. Pero aunque lloras, Pero aunke ku bo yora, aunque ayunas 40 días o 41 como Gigi Ávila, aunke bo ayuná kuarenta dia òf 41 manera Gigi Ávila, pidiendo a Dios esto, pidiendo Dios esei, y Dios tiene esto para i usted, Dios tin esaki pa usted bo, no va a recibir esto. bo no ta bai risibí esei. Y esto tampoco. Esei tampoko. Porque no clamaste para esto. Pasobra bo no a klama pa esei. Estás clamando para esto. Bo ta klamando pa esei. Y Dios sabe que esto no te conviene. Dios sa ku esei no ta kumbiní bo. Alabanza a Jesús. Amén. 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 Muchas veces queremos persistir en lo que nosotros deseamos. Hopi bia nos ta ke persistí den lokual nos ta deseá. En lo que nosotros queremos. Den lokual ku nos ke. Y no lo recibimos. I nos no ta hañ'é. Amén. Nos decepcionamos en Dios. I nos ta desepshoná den Dios. Tengo tantos años yendo a la iglesia. Di tantu aña ta bai iglesia. Pero Dios no ha hecho nada en mi vida. Dios no a hasi nada den mi bida. Dicen algunos. Algun ta bisa. Alabanza a Jesús. Pero dice allí Ta bisa einan. que Dios ha preparado cosas para los que le aman. Ku Dios a prepará kosnan pa esunnan ku ta stim'é. Y nos reveló a nosotros por el Espíritu. El a revelá na nos pa medio di e Spiritu. Porque el Espíritu todo lo escudriña aún lo profundo de Dios. Pasobra e Spiritu ta investigá tur kos, asta e profundidatnan di Dios. Versículo 11. Versíkulo 11. Porque ¿quién de los hombres sabe las cosas del hombre? Pasobra ta ken konosé e pensamentunan di un hende? Sino el Espíritu del hombre que está en él. Sino e hende su spiritu ku ta den dje. No está hablando del alma. No ta papiando di alma. Alabanza al Señor. Así tampoco nadie conoció las cosas de Dios, sino el Espíritu de Dios. Asina tambe ningun hende no a konosé pensamentunan di Dios, sino e spiritu di Dios. Espíritu se comunica con espíritu. Spiritu ta komuniká ku spiritu. 12. 12. Y nosotros no hemos recibido espíritu del mundo. Awor nos no a risibí un spiritu di mundu. Sino el espíritu que proviene de Dios. Sino e spiritu ku ta bini di Dios. Escucha bien. Skucha bon. Para que sepamos lo que Dios nos ha concedido. Pa nos konosé kosnan ku Dios a duna nos. Entiendes, hermano? Rumannan ta komprondé? Sigue con tu oración. Sigui ku bo orashon. Pero en vez de tomar una hora. Pero na lugá di tuma un henter un ora. Para clamar por tus necesidades. Pa klama pa bo nesesidatnan. Pide a Dios en cinco minutos por todas tus necesidades. Pidi Dios den sinku minüt pa tur bo nesesidatnan. Dios dame carro, Dios duna mi esposo, outo, kasá, casa, kas, rarararara. rararara. Amén. Amén. Y después comienza a adorar a Dios. Y después kuminsá adorá Dios. Amén. Amén. Porque tienes esas, todas esas cosas que estás pidiendo. Pasobra tin tur e kosnan aki ku bo ta pidiendo. No sabes. Bo no sa. Si están en el plan de Dios para con tu vida. Si nan ta den e plan di Dios pa bo bida. Amén. Pero para no enredar tu vida de oración. Pa no brua bo bida di orashon. Pídelos. Pidi nan. Pero no dedica toda tu oración a esas cosas. Pero no dedica henter bo orashon na e kosnan ei. Conquista al Espíritu Santo. Konkistá e Spiritu Santu. Alábale, adórale. Alab'é, ador'é. Que Él tome control de tu vida. Laga E tuma control di bo bida. Amén, hermanos. Pues cambia el balance de tu oración. Pues cambia e balansa di bo oracion. Pon dies minutos para tus clamar para tus afanes, tus necesidades. Pone dies minuut pa clama pa bo afan y bo necesidadnan. Y después conquista la presencia de Dios. Y despues conquista e presencia di Dios. Yo siempre comienzo con a conquistar la presencia del Mi Señor. semper mi ta cuminsa conquista e presencia di Dios. Pero yo sé que la mayoría de los cristianos comienza a pedir por sus necesidades. Amén, hazlo. Pero mi sa ku mayoria kristian ta kuminsá pidi pa nan nesidatnan. Amén, hasié. Y aunque estás orando y no te sientes satisfecho. Si bo ta orando y bo ta sinti satisfecho. Amén, pero confía que lo depositaste en las manos del Señor. Confía ku bo a depositá den man di Señor. Echa toda carga sobre el Señor. Tira tur bo karga riba Señor. Amén, hermanos. Amén. Y después comienza a conquistar. Y despues kuminsá konkistá. La unción de Dios. E unshon di Dios. El Espíritu Santo, aleluya. Spiritu Santu. Porque Él sabe. Pasobra e sa. Lo que Dios ya te ha dado. Lokual ku Dios ya kaba a duna bo. Alabanza al Señor para siempre. Aleluya. Amén, hermanos. Cuando el pueblo de Dios cruzó el Jordán para conquistar. Ora e pueblo di Dios a krusa Jordán pa bai konkistá. Ellos tal vez que tal tal vez tenían el deseo. Kisas nan ta tin un deseo. De conquistar a Egipto. Di konkistá Egipto. Pero eso no era en el plan de Dios. Pero esei no tabata den plan di Dios. Dios le dijo a ellos. Dios a bisa nan. Dios lo, les dio el límite de la tierra, tierra prometida. Dios a duna nan e límite di e tera primintí. Y Dios le dijo. Y Dios a bisa nan. Todo lugar que pisare la planta de vuestros pies será de ustedes. Tur lugá ku boso planta di pia trapa lo ta di bosnan. Pues ya Dios ha, les ha dado. dado a Palestina. Pues ya kaba Dios a duna nan Palestina. Solamente tenían que pisar, aleluya. Solamente nan mester a trapa. Ahora si ellos hubieran ido a Egipto, Awor si nan lo a bai Egipto, todo lugar que pisar en la planta de mi pie, i tur lugá ku mi plant'i pia trapa, pueden caminar en todo Egipto, nan por kana Egipto kompleto, pero no será de ellos. Lo no ta di nan. Porque Dios no les dio Egipto. Pasobra Dios no a duna nan Egipto. Dios le dio a Israel. Dios a duna nan Israel. Entonces, todo esfuerzo en Israel Tur esfuerso na Israel será una victoria. Lo ta un viktoria. Iglesia, ustedes me entienden esta mañana. Iglesia, boso ta komprondé mi awe mainta. Alabanza al Señor para siempre. Pues no pierdes tu tiempo. Pues no pèrdè bo tempu. Para conquistar Egipto. Pa konkistá Egipto. Porque Dios no te ha concedido Egipto. Pasobra Dios no a duna bo Egipto. Dios te ha concedido Palestina. Dios a duna bo Palestina. De punta a punta, aleluya. Di punta pa punta. A su nombre sea la gloria. Na su nòmber e gloria. Así también. Asina tambe. Dios. Dios. Tiene preciosas. Tin bunita. Promesas. Promesanan. Para usted. Pa bo. Ya es tuyo. Ya nan ta di bo. Ya es de usted. Ya nan ta di bo. Usted solo tiene que apropiar de Solamente bo ellas. tin ku di apropiá di nan. Ahora, ¿cómo puedo apropiar de algo? O kon mi por apropiá di algu. Que no sé. Ku mi no sa. Que no conozco. Ku mi no konosé. Si yo sé. Si mi sa. Si hermano Robbie tiene un S40 para mí. Si ruman Robbie tin un S40 pa mi. Amén, voy, hermano Robbie. Ta bai ruman Robbie. Entendí. M'a komprondé. Ah, sabe, me dijeron, escuché por allí. Nan a bisa mi, m'a tende ei banda. Que tal vez hay un S40 por allí. Kisas tin un S40 ei banda. Ah, ah, sí, sí, pastor, aquí yo le compré para usted aquí. Sí, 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 pastor, at'é aki m'a kumpr'é pa bo. Pero si no sé que él lo tiene. Pero si mi no sa ku e tin'é. No le puedo invitar a comer para que él me recuerde para dármelo, ¿o no, hermanos? Mi no por invit'é bai kome pa kòrd'é pa duna mi. Amén, no puedo pedir lo que yo no sé. Mi no por pidi lokual ku mi no sa. Si no sé lo que Dios tiene para mí, no puedo pedir. Estoy pidiendo generalmente. Si mi no sa kiko Dios tin pa mi, mi no sa kiko pidi, mi ta pidi generalmente. Amén. A veces la persona dice, pastor, ora por mí. Tin bia persona ta bin, pastor, hasi orashon pa mi. ¿Para qué? Pakiko? Para que Dios me bendice. Pa Dios bendishoná mi. Ya estás bendecido. Ya bo ta bendishoná. ¿Qué quieres de Dios? Kiko bo ke di Dios? ¿Qué quieres que te haga? Kiko bo ke pa hasi pa bo? ¿Qué quieres conquistar de Dios? Kiko bo ke konkistá di Dios? ¿Qué quieres apropiar? Kiko bo ke apropiá di dje? Pastor, ni siquiera sé que estoy en este mundo, ahora saber qué quiero de Dios. Pastor, ni sikiera mi sa ku mi ta riba e mundu aki, awor ku mi sa ki mi ke di Dios. No puedes recibir. Bo no por risibí. ¿Qué vas a recibir? Ki bo ta bai risibí? ¿Qué vas a pedir? Ki bo ta bai Si no pidi? conoces la voluntad de Dios. Si bo no konosé boluntat di Por Dios. eso hay que conquistar la unción de Dios primero. P'esei mester konkistá e unshon di Dios promé. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Miren lo que dice Wak kiko ta bisa. en el versículo 14. Den versíkulo dieskuater. Pero el hombre natural, Ma e hende no spiritual. amén, el hombre natural, E hende natural, el que no está viviendo en el espíritu, esun ku no ta bibando den spiritu, el que no está andando en el espíritu, esun ku no ta kanando den spiritu, no percibe las cosas que son del Espíritu de Dios, no ta aseptá e kosnan di e spiritu di Dios. porque para él son locura Pasobra nan ta lokura p'e. y no las puede entender, E no por komprondé nan. porque se han de discernir espiritualmente. Pasobra ta spiritualmente nan mester wòrdu husgá. Amén. Y en cambio el espiritual Ma esun ku ta spiritual juzga todas las cosas, ta husga tur kos. pero no es juzgado por nadie. Ma no, e mes no ta wòrdu husgá di ningun hende. Porque ¿quién conoció la mente del Señor? Pasobra ken a konosé e mente di Señor? ¿Quién le instruirá? Ken por instruié? Mas nosotros tenemos la mente de Cristo. Ma nos tin e mente di Cristo. Otra cosa para apropiarse. Amén, Otro hermanos. kos pa apropiá di dje. Y miren el 12 una vez más. Wak den 12 un bia mas. Y nosotros no hemos recibido el Espíritu del mundo, Nos no a risibí e spiritu di mundu, sino el Espíritu que proviene de Dios, sino e spiritu ku ta bini di Dios, para que sepamos lo que Dios nos ha concedido. pa nos konosé e kosnan ku Dios a duna nos gratuitamente. Para yo saber lo que Robbie tiene para mí, Pa mi por sa lokual ku Robbie tin pa mi, tengo que hablar con mi Robbie. mester papia ku Robbie. ¿O no? Òf no? Para saber lo que Dios tiene para Pa nos nosotros, sa kiko Dios tin pa nos, tengo que conquistar el Espíritu Santo. mester konkistá Spiritu Santu. Está en mí, E ta den mi, pero dale lugar. pero dun'é lugá. Amén. Hay un versículo en Romanos 5, si no me equivoco. Tin un versíkulo den Romanonan 5, si mi no ta ekivoká. Alabanza a Jesús. Adora a tu Dios en esta mañana. Adorá bo Dios awe mainta. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. Bendito sea tu nombre, mi Rey. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Le dice para caminar en novedad de vida. Creo que es Romanos 5. E ta bisa pa kana den novedat di bida. Romanonan 5. Romanos 5, 5 dice, Romanonan 5, 5 ta bisa. y la esperanza no avergüenza porque el amor de Dios ha sido derramado en nuestros corazones por el Espíritu Santo que nos fue dado. E speransa no ta desapuntá pasobra e amor di Dios a wòrdu dramá den nos kurason dor di Spiritu Santu, kende a wòrdu duná na nos. Amén. No encuentro ese texto, pero está ahí en Romanos 5, Romanos 6. Ah, sí, en Romanos 6, versículo 4. Romanonan 6, versíkulo 4. Dice allí, porque somos sepultados juntamente con Él P'esei nos a wòrdu derá huntu kuné. para muerte por el bautismo, a fin de que como Cristo resucitó de los muertos por la gloria del Padre, Do, p'esei nos a wòrdu derá huntu kuné dor di e boutismo den morto, pa meskos ku Kristu a wòrdu lantá for di e mortonan dor di e gloria di e Tata, así también nosotros andemos en vida nueva. nos tambe por kana den novedat di bida. Amén, hermanos. Pues, ¿qué dice allí? Pues ki ta bisa einan? En Cristo Jesús Den Kristu Hesus somos muertos, crucificados o no. nos ta krusifiká, òf no? Ya no vivimos yo, mas vive Cristo en mí. Ahora, ahora Ya sabemos ami ese no, texto de memoria. ya ami no ta biba mas, pero Kristu ta biba den mi. Ra, ra, sa e teksto for di memoria. Ahora, hermanos, mi vida está escondida en Mi Dios. bida ta skondí den Dios. Cristo es mi vida. Kristu ta mi bida. Dice que fuimos sepultados Ta también. bisa ku nos a wòrdu derá tambe. Cuando Cristo fue sepultado, Ora Kristu a wòrdu derá, Cristo fue sepultado Kristu a wòrdu derá en debilidad, den debilidat, con enfermedades, den ku enfermedat, con todo su pecado sobre ku él. tur e pekadonan riba dje. Cuando él resucitó, Ora ku el a resusitá, resucitó con un cuerpo glorificado, el a resusitá ku un kurpa glorifiká, sin pecado, sin piká, sin enfermedades. sin enfermedat. Amén, hermanos. Así nosotros también entramos a la sepultura con Asina Cristo. nos tambe ta drenta e graf ku Kristu. Amén, hermanos. Y I resucitamos nos ta resusitá para caminar pa kana en una vida den nueva. un bida nobo. Amén. Dios tiene una vida nueva para cada uno de nosotros. Dios tin un bida nobo pa kada un di nos. Y el reto es I e, e reto ta para saber, Pa nos- conocer, pa nos sa i konosé conocer que Dios tiene para nosotros en esta nueva vida. kiko Dios tin pa nos den e bida nobo aki. Y para terminar en esta mañana, Pa terminá awe mainta, en 1 de Juan 5, den promé di Juan 5. pues hermanos, Pues rumannan, este mensaje está grabado, escúchelo una vez más en casa, e mensahe aki ta grabá, skuch'é un bia mas na kas. para que esta iglesia pueda ser una iglesia de adoradores, Pa e iglesia aki por ta un iglesia di adoradónan. de gente que alaba a Dios, Di hendenan ku ta alabá Dios. de gente que adora a Dios. Di hendenan ku ta adorá Dios. Cuando puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Cuando adoramos a Dios, Ora ku nos adorá Dios, Dios revela su voluntad para con nuestras vidas. Dios ta revelá su piká. Dios revela su verdad para con nuestras Dios ta revelá vidas. su bèrdat pa ku nos bida. Primero de Juan 5, Promé di Juan 5, versículo 14. versíkulo 14. Aquí vamos a terminar en esta mañana. Aki nos ta bai terminá awe mainta. Alabanza al Señor. Mira lo que dice desde el 13. Aki ta bisa for di 13. Estas cosas os he escrito a vosotros E kosnan aki mi a skirbi pa boso. que creéis en el nombre del Hijo de Dios, Ku boso kere den e nòmber di e Yu di Dios. para que sepáis que tenéis vida eterna Pa boso por sa ku boso tin bida eterno. y para creáis en el nombre del Hijo de Dios. Y para que creáis en el nombre del Hijo de Dios. I pa boso kere den Yu di En el Dios. nombre del Hijo de Dios. Pa boso kere den nòmber di e Yu di Dios. Amén, hermanos. Lo primero es eso, amén. El primer paso que tenemos que dar. E promé paso ta esaki. Creer en el Hijo de Dios. Kere den e Yu di Dios. Que Él murió en la cruz en nuestro lugar. Ku el a muri na krus den nos lugá. Amén. Pagó el precio para nosotros. El a paga e preis pa nos. Alabanza al Señor. El versículo 14 dice, Versíkulo 14 ta bisa. y esta es la confianza que tenemos en Él, Esaki ta e konfiansa ku nos tin su dilanti. que si pedimos alguna cosa conforme a su voluntad, Él nos oye. Si nos pidi kualke kos konforme su boluntat, E ta tende nos. ¿Cuándo Él nos oye? Ki ora E ta tende nos? Cuando pedimos algo conforme a su voluntad. Ora ku nos pidi algu konforme su boluntat. ¿Cuándo Él nos oye? Ki ora E ta skucha nos? Cuando pedimos algo conforme a su voluntad. Ora ku nos pidi algu konforme su boluntat. ¿Y cómo podemos conocer su voluntad? I kon nos por konosé su boluntat? Por medio Pa medio Del Espíritu Di Spiritu Santo. Santu. Que nos dio promesa en Romanos 8. Ku ta duna, a duna nos promesa den Romanonan Que 8. cada vez cuando inclinamos nuestro rostro para buscar a Dios, Kada bia ku nos hinka rudia pa buska e rostro di Dios, Él está ahí dispuesto para ayudarnos en nuestra debilidad, en E ta esta oración. E ta einan dispuesto pa yuda nos den nos debilidat, den nos orashon. Que si pedimos alguna cosa conforme a su voluntad, Él nos oye. Si nos tende, pidi algu konforme su boluntat, e ta tende nos. Amén. Cuando Dios salvó al Gadareno, Ora ku Dios a salba e Gadareno, amén, el endemoniado de Gadara, e endemoniado di Gadara, alabanza al Señor, ¿qué quiso él? kiko tabata ke? Entrar en la barca. Drenta den e barku. Amén. Cuando oró y salió esos miles de demonios de su vida, Ora ku el a hasi orashon i e míles di demoñonan a sali for di su bida. amén. Y Pedro tenía un par de ropas ahí, le dio, le vistió. I Pedro tatin un par di paña einan, el a dun'é bisti. Y los apóstoles están allí recogiendo las E cosas. apòstelnan einan rekohiendo konan. Y cuando Jesús dio la vuelta y iban, y el hombre estaba sentado en la barca ya. Ora Hesus a bira, i wak e hòmber ta sintá den barku. O sea, Cristo, yo voy contigo. El a bisa, Hesus, mi ta bai ku bo. Lo que usted hizo para mí, nadie lo pudo hacer. Loke ku bo a hasi pa mi, niun hende por hasié. Me tiraban con piedras. Tabata tira mi ku piedra. Me tenían miedo. Nan tatin miedu di mi. Me amarraban con cadenas. Tabata mara mi ku kadena. Fuera de la ciudad. Pafó di siudat. Todos me llamaban loco. Tur hende ta yama mi loko. Pues yo voy contigo. Pues mi ta bai ku bo. Donde usted se va, yo voy con usted. Kaminda bo bai, mi ta bai ku bo. Eso era su deseo. Esei tabata su deseo. Un buen deseo, ¿no? Un bon deseo, òf no? Pero no todo buen deseo es la voluntad de Pero Dios. no ta tur bon deseo ta boluntat di Dios. Entiende eso. Rumannan ta komprendé esei. Alabanza al Señor. No todo buen deseo es la voluntad de Dios. No ta tur bon deseo ta boluntat di Dios. Jesús no aceptó eso. Hesus no a aseptá Jesús esaki. dijo, no estás listo aún. Hesus a bisa, Bo no ta kla ainda. Hay otra cosa que usted tiene que hacer. Tin otro kos ku bo mester hasi promé. Esta gente de Gadara E hendenan ei di Gadara no aceptaron la palabra de nan Dios. no a aseptá e palabra di Dios. Voy a usar lo vil del mundo. Mi ta bai usa esun menospresiá di mundu. Voy a usar a usted Mi ta bai usa para abo. preparar esos corazones. Abo prepará nan kurasonnan. Regresa a tu casa. Bai bèk na bo kas. Cuéntales lo que yo he hecho en tu vida. Konta nan loke m'a hasi ku bo bida. Cuéntales cómo te sientes ahora. Konta nan kon bo ta sinti bo awor. A usted le van a creer. Abo nan ta bai kere. Porque todos conocían al endemoniado de Gadara. Tur hende tabata konosé e endemoniado di Gadara. Ahora van a ver el Hijo de Dios predicando la palabra de Dios. Awor nan ta bai mira e Yu di Dios predikando e palabra di Dios. Él quería ir con Jesús. E ker a bai ku Hesus. Pero Jesús tenía otro plan para con su vida. Hesus tatin un otro plan pa su bida. Yo voy a regresar a Gadara. Mi ta bai bèk Gadara. Pero usted va a preparar el camino para mí. Abo ta bai prepará e kaminda pa mi. A su nombre la gloria. Gloria a Dios. Y él entendió I el a komprondé la voluntad de Dios. e boluntat di Y Dios. obedeció. El a obedesé. Y regresó. I el a bai bèk. Y comenzó a testificar. El a kuminsá testifiká. De la grandeza de Dios. Di e grandesa di Dios. Vamos para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor. Ustedes ven, hermanos. Boso ta mira, rumannan. El deseo de este hombre. Deseo di e hòmber De estar en la barca con Cristo. Bai den barku ku Cristo. De ir a donde Cristo le enviare. Bai kaminda Hesus lo mand'é. Pero no era la voluntad de Dios, aleluya. No tabata boluntat di Dios. Lo que tengo para ti es esa ciudad. Lokual ku mi tin pa bo Era ta e siudat basubeta, ei. bajaba y sea. Conocer la voluntad de Dios. Konosé e boluntat di Dios. Hay tanta gente que habla lenguas y danzan y no conocen la voluntad de Dios. Tin hopi hende ta papia den lenga i dansa, pero no konosé e boluntat di Dios. No saben lo que Dios quiere con ellos. Nan no sa kiko Dios ke pa nan. No se someten tampoco para Dios poder hacer la obra en sus vidas. Nan no ta someté tampoko pa Dios por hasi e obra den nan bida. Tu tiempo pasará. Bo tempu lo pasa. Tu sazón pasará. Bo sazon lo pasa. Un año está dividido en cuatro sazones, aleluya. Un aña ta dividí den kuater sazon. Amén, hermanos. En verano, Verano, otoño, otoño, invierno. invierno. ¿Y cuál más? Wait. ¿Ya? Y primavera. I primavera. ¿O no? Cada uno con sus especialidades. Kada un tin su spesialidat. Así también en nuestra vida espiritual. Asina tambe nos bida espiritual. Dios tiene un sazón para nuestra vida. Dios tin un sazon pa kada un Una pa nos bida. temporada que quiere usarnos. Un temporada ku e ke usa nos. Tenemos que entender el plan de Dios para con nuestras vidas. Nos mester komprondé e plan di Dios pa Si ku no nos nos bida. sometemos a la voluntad de Dios. Si nos no someté na e plan, some, Si no nos boluntat di Dios. sometemos, aleluya, nos humillamos. Si nos no someté i humiyá. Nuestro tiempo puede pasar. Nos tempu por Se tamacaba y se tabaisaya. Sin Dios hacer Sin Dios hasi. lo que quiere hacer con nuestras vidas. Loke e ke hasi ku nos Porque bida. no conocemos la voluntad de Dios. Pasobra nos no konosé boluntat di Dios. Bueno, por alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor. Que si pedimos alguna cosa conforme a su Si voluntad, nos pidi algu konforme su boluntat, Él nos oye. E ta tende nos. Y sabemos que Él nos oye I nos sa ku E ta skucha nos. en cualquier cosa que Den pidamos. kualke kos ku nos pidi, Sabemos que tenemos las peticiones que le hayamos hecho. nos sa ku nos tin e petishonnan ku nos a pidi di dje. ¿Ve la diferencia? Ta mira e diferensha? Las peticiones E petishonnan que hacemos ku nos ta hasi conforme la voluntad de Dios. konforme e boluntat di Dios. Ese pueblo es para usted. E pueblo ei ta pa bo. Padre, dame ese pueblo. Pa, tata, duna mi e pueblo. Destruyo toda cadena, toda fortaleza sobre ese pueblo. Destruí tur kadena, tur fortalesa riba e pueblo. Estás orando Bo ta hasiendo orashon. tus peticiones Bo petishonnan conforme lo que Dios tiene para konforme usted. lokual ku Dios tin pa bo. No podemos cambiar el plan de Dios Nos para con no nuestras por vidas. kambia e plan di Dios pa ku nos bida. Tenemos que conocer el plan Nos mester konosé e plan y hacerlo realidad en nuestras i vidas. hasié realidat den nos bida. Comienza, Kuminsá, eso comienza e kos aki ta kuminsá cuando uno aprende a adorar a Dios. ora ku bo siña adorá Dios. Pregúntese en esta mañana. Tin pregunta awe mainta. Podemos estar de pie. Nos por lanta para. No hay, no hay obligación de tapaboca en esta mañana, No tin obligashon di tapaboka awe mainta. pero si quiere pasar al altar, no pase sin tu tapaboca. Alabanza al Pero si Señor. bo ke pasa na altar, no pasa sin bo tapaboka. Alabanza a Jesús. El altar está abierto en esta Altar mañana. ta habrí awe mainta. Necesito adorar. Quiero estar en tu presencia. Habla con tu Dios en esta mañana, aleluya. Papia ku bo Dios awe mainta. Y poderte contemplar. Necesito estar contigo. Necesito adorar. Dame de beber de tu manantial. Dame de beber. Necesito más. Dame de beber de tu manantial. Dame de beber. Necesito más. Te adoramos, Señor. Nos adorá bo, Señor. Cierra tus ojos Sera bo wowonan. y comienza a adorar a Dios. Kuminsá adorá Señor. Te adoramos, Dios. Nos ta adorá bo, Dios. Padre, he escuchado tu palabra, Señor. Skucha bo palabra. Espíritu Santo, Spiritu Santu. revela esta palabra a mi espíritu. Revelá e palabra aki na mi spiritu. Que yo la entienda, oh Pa mi Dios. por komprondé, oh Dios. Porque quiero que tu voluntad se cumpla en mi vida, Mi Señor. ke pa bo boluntat wòrdu kumplí den mi bida. Aquí estoy, Señor. Ata mi aki, Señor. Aquí estoy, Señor. Ata mi aki, Señor. Yo quiero ser un verdadero adorador. Mi ke ta un berdadero adoradó. Para adorarte en el espíritu y en verdad, Señor. Adorá bo den spiritu i den bèrdat, En esta Señor. mañana, Señor. Awe mainta, Señor. Ordena mi alma para que te alabe. Mi ta ordená mi alma pa alabá. Invito al Espíritu Santo Mi ta invitá Spiritu a Santu. unirse con mi espíritu Uni ku mi spiritu. para conforme a tu palabra adorarte, Pa Dios. konforme bo palabra adorá bo, Dios. Te adoro, Señor. Ta adorá bo, Señor. Te adoro, mi Dios. Ta adorá bo, Dios. Te adoro en esta Ta mañana. adorá bo awe mainta. Que tu fuego desciende sobre mi vida, Señor. Kandela desendé riba mi bida, Señor. Purifica mi mente, Dios. Purifiká mi mente, Purifica Dios. mi alma, Señor. Purifiká mi alma, Señor. Toca mis emociones, Dios. Toka mi emoshonnan, oh Que están Dios. impidiendo, Dios, ver tu gloria, Padre. Ta strobando di mira bo gloria. Espíritu Santo, enséñame a adorar. Spiritu Santu, siña mi adorá. Que por medio de ti, Espíritu Santo, Pa medio di bo, Spiritu yo puedo Santu. decir, Abba Padre. Bisa Abba Tata. Abba Padre. Abba Tata. Abba Padre. Abba Tata. Tata. Abba Padre. Abba, Tata. Una adoración que salga de mi ser. adoración sale por mi Shaki ser. mama mama y rebequea. Ay shuekei. Y rabakima y shueki mama mama. Y rebebebe shueki mama mama y rabaisaya. Oh, alabanza tu nombre, alaba a Dios. Alaba Dios. Alaba a Dios en esta mañana. Alaba Dios awe mainta. Aún lo puedes alabar. Ainda bo por alab'é. Aún lo puedes tocar. Ainda bo por mishi Padre, aquí estoy, Señor. Tata, t'ami aki, Señor. Toma toda mi carga, Dios. Tuma tur mi karga, Toma todos mis Dios. afanes, Señor. Tuma tur mi afannan, oh Y Dios. muéstrame, Dios, I mustra mi, el Dios. camino que tengo que andar, Señor. Kaminda ku mi tin ku kana, No Señor. quiero caminar más en mi propia voluntad. No ke kana mas den mi propio boluntat. Quiero conocer ese plan que tienes para mí. Mi ke konosé e plan ku abo tin Quiero pa mi. conocer esa vida nueva, Dios. Ke konosé e bida nobo, Quiero Dios. conocer la voluntad para con mi vida, Ke Señor. konosé bo boluntat pa ku mi bida, Dios. Para orarte, Padre. Pa adorá bo. Para clamarte, Dios. Pa klama na Para que bo. esa voluntad se cumpla en mi vida. Pa e boluntat aki por kumpli den mi bida. Cuando Daniel leyó en la palabra Daniel a lesa den palabra. que llegaron los 70 años de cautiverio, 70 aña di koutiverio que el yega. pueblo tenía que seguir, aleluya. Pueblo mester a sigui. Que el pueblo tenía que regresar. Pueblo mester a bai bèk. Él comenzó a clamar. El a kuminsá klama. Señor, pasaron los 70 años. Señor, a pasa 70 aña. Nos has prometido regresar, Señor. Nos pa bai bèk, Padre, Señor. muéstrame, Señor. Tata, mustra, Padre, abre Señor. puertas Tata, habri porta. para que tu pueblo Israel pueda regresar. Pueblo Israel por bai bèk. Él comenzó a clamar. Él comenzó a clamar. Eso es Rabasí que me Isaya. Conforme a la voluntad de Dios. Conforme a la voluntad de Y Dios. rebesea. Aleluya. Jesús clamó al Espíritu Santo Jesús a klama na Spiritu Santu. y dijo: I el a bisa. La unción de Dios está sobre E mí. unshon di Dios ta riba mi. Me ha ungido a predicar Rabasuete Me ha ungi pa Mesaya. prediká. Me ha ungido a predicar la palabra de Dios. Me ha ungi pa prediká palabra di Dios. Unción descienda ahora sobre mi vida. Clama, Unshon iglesia. desendé awor riba mi bida. Klama, iglesia. Descienda ahora sobre mi vida. Desendé awor riba mi bida. Descienda ahora sobre mi vida. Desendé awor riba mi bida. Unción de Dios desciende ahora. Unshon di Dios desendé Desciende awor. ahora. Desendé awor. Yo necesito más. Dame de beber de tu manantial. Dame de tu manantial. Dame de beber. Necesito más. Dame de beber de tu manantial. Dame de Vamos a interceder en esta mañana. Nos ta bai intersedé awe mainta. Alabanza a Jesús. Padre Celestial, Tata Selestial. te ruego Dios Ta roga bo, Dios. por todos aquellos que nos están sintonizando en esta mañana, Señor. Esnan ta sintonisando awe mainta, Señor. Visítalos, aleluya. Bishitá nan. Si Dios te ha hablado en esta mañana Dios a papia ku bo awe mainta. y tienes que modificar tu manera de buscar a Dios, Bo ke modifiká bo manera di buska Dios. hazlo para ver la gloria de Dios. Hasié pa por mira gloria di Dios. Padre, mira a Yasmira Castillo en Venezuela. Tata, mira Yasmira Castillo na Venezuela. Te ruego por esa vida, Te Dios. roga bo pa e bida aki, oh Dios. En el nombre de Jesús. En nombre de Jesús. Que tu Espíritu Santo desciende sobre su vida, Espíritu Señor. Santo desendé riba su bida. Y que ella pueda adorarte, Padre. I ku e por adorá bo, Tata. Padre, mira las vidas que están enfermos, Dios Tata, mira mío. bidanan ku ta malu. Mira, hermana Aida Margarita, Señor. Mira Aida Margarita. Mira Michelén Figueroa, Dios. Mira Michelin Figueroa. Mira Yamila, Señor. Mira Yamila. Mira Mercedes, Dios. Mira Mercedes. Padre, en el nombre de Jesús, Tata, den nòmber di Hesus. toca estas vidas, Señor, Toka e bidanan aki, Señor. que están en sintonía en esta mañana, Den sintonia awe mainta. pero tienen un quebranto de salud. Pero nan tin kebranto di salú. Tomamos autoridad sobre estas Ta enfermedades. tuma outoridat riba enfermedatnan. Los reprendo ahora en el nombre de Jesús. Reprendé nan den nòmber di Suelte Hesus. esas vidas Laga e bidanan aki por las lòs. llagas de Cristo. E llaganan di Cristo. Declaramos sanidad sobre estas vidas Deklará sanidat riba e bidanan. en el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Padre Celestial, Tata Celestial. en el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Mira Thaís Mensei, ahí en Holanda, Dios. Mira Thaís Mensei allá en Visita Holanda. vida aquí de manera especial. Visita esta vida de una manera Toque, especial. Señor Dios mío. Tócala, Jehová. Unción descender de hogares, Señor. Unción desciende sobre ese hogar. Toca su ayuda de manera especial. Toca su vida de una manera Padre, especial. mira Paulina Tucumbé, Señor Dios mío. Mira Paulina Tucumbé. Urbano Santiago. Urbano Santiago. Reni Andrade. Reni Andrade. Visita estas vidas, Jehová. Visita e bidanan. En el nombre de Jesús, En el nombre Dios. de Jesús, oh Dios. Toca, toca, toca esas vidas. Toka e bidanan. Tú conoces sus necesidades. Bo konosé nan nesesidat. Comienza a adorar al Señor. Kuminsá adorá Señor. Tata, Padre. mira Francis Mensei. Mira Francis Mensei. Ahí en Kòrsou, Dios Allá en mío. Kòrsou, mi Dios. Toque vida aquí, Dios. Toque vida aquí, oh Dios. Bendicioné de manera especial. Bendícelo de una manera Llena con especial. Espíritu Santo. Llénalo con tu Espíritu Bo mente Santo. keda liber. Tu mente queda libre. Bo ta loke Dios ta bisa ku bo ta. Eres lo que Dios dice que No lo eres. cual hende rondó di bo deklará lokual ku bo ta. No lo cual la gente Eso es la base, kima mama y rebe, suika baba y sea. Gara de palabra del Señor. Gárrate de la palabra Gara del de Señor. promesa de Dios. Gárrate de la promesa Dios de tu Dios. tiene vida aquí, Señor. Oh, Dios cuida esta vida. Oh, mira Signa Marchena en Holanda, Mira tata. Signa Marchena allá en Holanda. Visita Padre. Signa, Dios mío. Visita a Signa, Toque Padre. vida aquí, Jehová de gloria. Toca esta vida, Padre. Oh, Señor, mira mi amiga Greta de la Noy, Señor, Dios mío. De la Noy. Oh, visité, Señor. Visítala, Toca a Señor. Greta de manera especial. Toca a Greta de Del una manera nombre de especial. Jesús. En el nombre Oh, de del Jesús. nombre de Cristo Jesús. En el nombre de Declara Cristo bendición, Jesús. riba vida aquí. Declara bendición Riba sobre su esta hogar. vida, sobre su hogar. Sanidad en su curva completamente. Oh, Señor, sana su cuerpo Toca a Greta, completamente. Dios. Toca a Greta. Toca a Patricia Vergara, Toca a Jehová Patricia Rabosés. Vergara. Allá, allá en Colombia, Dios en mío. Colombia, Dios. En el nombre de Jesús. nombre de Jesús. Reclamamos total sanidad. Usted reclama Oh sanidad Padre, total. mira mi hermana querida Digna Vázquez allá en Curazao. Mira, el Señor en Kòrsou. Visita esta sierva tuya, Dios. Visita bo sirbidó. El que usted usó, Padre Santo, Gloria a Dios. para mantener esta obra abierta aquí en Bonaire. Aleluya. Bendice a Digna, Dios. Bendiciones, Bendice a Señor. Digna, Padre. Bendiciones, En el Señor. nombre de Jesús. En el nombre de Visítala con tu poder, iglesia. Visita con tu poder. Respalda esta oración. Respalda la oración aquí. Poder iglesia. fluye desde esta isla. Poder fluye por la isla En el aquí. nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Tata, mira Susana Menche en Holanda. Tata, mira Susana Menche Mira mi en Román, Holanda. Dios mío, Mira mi Señor. hermana, Señor. Visita a Susan, Señor. Visita a Susan. Toque Dios, toca su alma. Toca su alma. Toca su espíritu, Toca Dios. su espíritu, Oh, Dios. mira a Rocky Undín allá en Indonesia, Esa Padre. persona en Indonesia. Y Antonia Barahona, Señor. Antonia Barahona. Visítalos, Dios mío. Visitaran, oh Dios. Todas esas vidas, Jehová de Todas vidas gloria. aquí, Jehová. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. En el nombre de En Jesús. el nombre de Jesús. Tata Santo, Señor. Padre Santo. Mire, mamá de Ulrich Peternella, Señor. Mira la madre de Ulrich Peternella. Del nombre de Jesús. En el nombre Ella de pide Jesús. oración. Ella pide oración. Nos reprende Reprendemos toda enfermedad. toda enfermedad. Declarar sanidad de llaga de Cristo Jesús. Declaramos sanidad en las llagas de Cristo Riba e Jesús. vida aquí. Sobre esta Riba vida. mama de Ulrich Peternella, del Sobre la nombre de madre de Jesús. Ulrich La que su Peternella. vida los. Suelta su vida. Nos dio autoridad riba toda enfermedad. Tenemos autoridad sobre toda enfermedad. Donde sanidad operaba en noche. Donde Ave sanidad Mainta. opera en esta mañana. Del nombre de Jesús. En el nombre de Del nombre de Jesús. En el nombre Del nombre de de Jesús. Jesús. En el Nos nombre tomamos de Jesús. palabra viva y vida aquí, Dame tu Dios mío. palabra vida sobre esta vida. Demos llaga en Jesús. De las llagas. Nos reclamamos sanidad. Reclamamos sanidad. Del nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Alabanza a Jesús. Alabanza a Jesús. Alabanza a Jesús. Alabanza a Jesús. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya. Ustedes recuerdan a Patricia Vergara, alabanza al Señor, Hermana ta kòrda Patricia Vergara. que tenía problemas, casi un ojo, Tabatin problema na su wowo. casi no veía con ese ojo, Kasi no por a mira ku e wowo. tenía muchos dolores. Tabatin hopi dolónan. Hemos clamado varias veces para ella. Nos a klama hopi biaha p'e. Amén. He estado muchas veces aquí en esos cultos. E tabata hopi biaha akinan serka nos den servisio. Lo conocemos como Claudia. Nos konos'é komo Claudia. Alabanza a Jesús. Vamos a seguir orando por ella, Nos ta bai sigui hasi orashon p'e. Pero ella testifica que Dios comenzó a hacer la obra en su vida. E ta testifiká ku Dios a kuminsá hasi obra den su bida. Pastor, soy Claudia. Pastor, mi ta Claudia. Un fuerte abrazo a mis Un hermanos. brasa duru pa mi rumannan. Que la honra y la gloria sea para mi Señor. E honor i gloria sea pa mi Señor. La biopsia no me la realizaron E biopsia nan no a hasié. porque las imágenes cambiaron. Pasobra imágennan a kambia. No hay nada en mi cerebro. No tin nada den mi kabes. No hay nada en mi cerebro. No tin nada den mi kabes. No hay nada en mi cerebro. Nada den mi kabes. Sigo hospitalizada Mi ta den hospital ainda. esperando otros estudios Wardando otro tèstnan. de mis ojos. Di mi wowonan. Amén. Mis ojos siguen igual, Mi wowonan ta meskos. pero en mi fe cada día es más Mi grande. fe kada dia ta mas grandi. Cuando Dios empieza a hacer una obra, Ora Dios kuminsá su obra, lo va a finalizar. E lo finalis'é. Claudia ya está sanada en el nombre de Claudia, ya Jesús. bo ta saná. Ya está sanada en el nombre Ya de bo ta Jesús. saná. Gracias, Padre. Danki, Tata. Gracias, Padre. Danki, Tata. Gracias, Señor. Danki, Señor. Tú quitaste ese tumor, Dios mío. Bo a kita e tumor. Por eso lo están buscando otra vez y no lo pueden encontrar. Ta busk'é di nobo, nan no por hañ'é. Porque tú sanaste esta vida. Abo a sana e bida. Sigue con tu obra, Dios mío. Sigui ku bo obra, oh Dios. Sánala completa, Dios. Sanidat kompleto. Para que pueda testificar lo que Dios hace. Por testifiká loke Dios Gracias, hasi. Dios. Gracias. Danki, Dios. Danki. Gracias, Padre. Danki, Tata. Gracias, mi Rey. Danki, mi Rei. Gracias, mi Redentor. Danki, mi Redentor. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Amén. Mis hermanos pueden tomar asiento, Mi aleluya. rumannan por sinta. Dios es bueno Dios ta bon. y Dios es maravilloso. I Dios ta maravioso. Amén, hermanos. Pues recibe esta palabra en esta mañana Risibí e palabra awe mainta. y vamos todos a comenzar a adorar a Dios en espíritu y en verdad. I laga nos tur ban kuminsá adorá Dios den spiritu i bèrdat. Usted también quiere sentir gloria, ¿o no? Abo tambe ke sinti gloria, òf no? Ese es el camino. Esei ta e kaminda. Cree la palabra Kere e palabra y hazlo y verás la gloria de Dios. i hasié i lo bo mira e gloria di Jesús Dios. dijo a Marta, Hesus a bisa Marta, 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 no te he dicho, mi no a bisa bo, si creeres, si bo kere, verás la gloria de Dios. lo bo mira e gloria di Dios. Amén, hermanos. Amén. Y Marta persistió en su incredulidad. I Marta a persistí den su inkredulidat. Hermana Marta, cambia ese nombre, alabanza al Señor. Hermana Marta, kambia bo nòmber. Vea, Jesús te diga a ellos, quiero llamarme María, alabanza a Jesús. Gloria na Dios. Amén, hermanos. Pero fue Marta de, de- de- de tiempo de Jesús, Pero alabanza al tabata Señor. Marta den tempu di Hesus. Amén, hermanos. Hay que creer la palabra de Dios Mester kere e palabra di Dios. y hay que ponerlo por obra en nuestras vidas. Mester pon'é na obra den nos Y bida. así vas a ver, Asina lo bo mira. amén, la mano de Dios en tu vida. E man di Dios den bo bida. Creer la palabra Kere e palabra. y actuar sobre la palabra. Aktua segun e Y palabra. vas a ver cómo tu mar se va a abrir. I lo bo mira kon bo laman lo bai habri. Nos despedimos de nuestros seguidores. Nos ta despedí di nos siguidónan. Le invitamos para estar en la noche Nos a las Nos 6. ta invitá nan pa ta anochi huntu ku nos seis or. Amén, donde vamos a reunirnos otra vez para adorar al Señor. Nos ta bai reuní un bia mas pa adorá Señor. Amén, estamos sin tapaboca. Nos ta sin tapaboka. Amén. O usted puede, si quiere, puede venir sin tapaboca. Alabanza al Si Señor. bo ke, bo por bin sin tapaboka. Pero si quiere acercar al altar, Pero si bo ke aserká altar, es recomendable poner su tapaboca. Alabanza al rekomendabel Señor. pa pone tapaboka. Amén. Nos despedimos de nuestros seguidores. Nos ta despedí di nos siguidónan. Alabanza a Jesús. Dios está bueno, Dios está maravilloso, hermano.